فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني. من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin mi dan ayah, kaum muslimin sidang jamaah pendengar dakwah yang sabe geutanyoe berharap akan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sejenak, tiada keindahan yang terlontarkan lewat tutur kata selain geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana bak malam nyoe Allah mantong neubri kesempatan dan kesehatan kepada geutanyoe bersama, sebagaimana yang geutanyoe harapkan, pula geutanyoe cita-citakan, ban bandum Allah tunaikan. Dengan rasa syukur yang begitu mendalam, geutanyoe harap-harap acara geutanyoe bak malam nyoe bék na ujeuen pun Allah tunaikan. Alhamdulillah ya Allah, dengan meusapat kamoe nibak malam nyoe, beulagée nyoe ya Allah neupeusapat kamoe singoh di yaumil qiyamah. Ya Allah, neupeutreun keberkahan, taufik dan hidayah kepada kamoe bangsa Aceh, bangsa mulia, terlebih khusus kepada masyarakat yang berhadir bak malam yang berbahagia nyoe. Han putôh-putôh rasa terima kasih geutanyoe kepada Allah. Coba sejenak geutanyoe merenung, dari awal penciptaan manusia, berapa banyak nikmat Allah yang Allah berikan, yang sifatnya cuma-cuma. Bak malam nyoe tasadari bahwa kehidupan nyoe terus berputar laksana roda. Perputaran kehidupan manusia ada kalanya terletak di bawah, ada kalanya di tengah, dan banyak yang teukalon lé geutanyoe adalah bak posisi di atas. Bukan dalam ranah kekayaan atau kemewahan. Akan tetapi, yang paling ateueh dalam pandangan Allah ialah mereka yang senantiasa beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang Allah berikan, coba geutanyoe renungkan. Allah neubri geutanyoe dua neuk aneuk mata nyang begitu lagak. Jiôh deuh takalon, demikian geulinyueng peungeuh pendengaran nyang begitu tajam, idom penciuman nyang begitu jauh dapat geutanyoe rasakan. Demikian lisan yang begitu sempurna dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan lisan nyoe banyak orang yang terarah kepada syurganya Allah. Pula tidak sedikit mereka yang menjadi penghuni neraka wab lidah. Demikian anggota-anggota nyang laén nyang na bak tuboh geutanyoe, mi dan ayah. Marilah sejenak, cubalah geutanyoe merenung kembali. Sebaik-baik dan sesempurna-sempurna mungkin Allah jadikan geutanyoe. Pajan na roh geutanyoe kepada orang-orang yang bersyukur terhadap apa yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Jaroe, demikian gaki, watée takalon keuhidupan uroe nyoe, deungon na syedara-syedara geutanyoe nyang ditimpa musibah atau ujian dari Allah, umpamanya keunong peunyakét, lakée meu'ah, bukan sedikit manusia-manusia pada akhir zaman ini itu yang keunong peunyakét stroke. Ini adalah sebagai cermin bagi geutanyoe manusia yang masih diberikan kesehatan oleh Allah. Sigoe-goe mi ayah, watée tawoe u rumoh tapeugét jaroe, tabeuet u ateueh. Nyoe jaroe Allah bri begitu sempurna. Na syedara geutanyoe nyang ka neucok pulang nikmat jaroe, atau dengan bahasa laén, stroke ringan atau maté siblah. Na saboh kitab jameun, kitab kuno, nyan neupeunan deungon Angén Amar, bék salah lôn. Ureuëng nyang keunong stroke ringan, banyak mereka yang sembuh dengan daya urut. Beutôi. Tetapi pada dasarnya, kalau kita mau mempelajari dari mana asal stroke ringan, dilée na perjanjian antara Iblih dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau Allah ingin memusnahkan golongan Iblih, syaitan, jilakée saboh golongan itu mereka ingin menjadi alat. Alat apa? Ketika Allah ingin menguji hambanya atau neuneuk tegur, nyoe ilakée angén bunoe nyang jipeurupa droe, nyang dasar droe Iblih. Iduek bak tuboh manusia. Maka Baginda Rasul juga pernah menyatakan, angén bék dianggap sepele lam tuboh. Meunyoe geutanyoe Aceh kheun angén mirah, atau bahasa Melayu kheun angén duek lam tuboh, itu adalah angin yang mengakibatkan atau berujung dengan kematian. Angén nyoe meunyoe teuduek bak tuboh manusia, puléh jih nyang keu ngon maté. Nauzubillah. Peuubat deh dayok. Mana goe teungku ureuëng nyang geuurot puléh, nyan meunyoe ronde pertama kebanyakan puléh, walau tidak begitu sempurna. Tapi dia akan diriwang untuk kali yang kedua, nyoe hana peue cerita keu puléh teungku, preh maté ya. Inilah sebagai cerminan geutanyoe nyang mantong neubri kesehatan oleh Allah. Langkah nyang geutanyoe langkahkan kaki ingin menuju ke mana? Usahakan bék meurumpok rauh, yaitu rauh Iblih. Watée takalon ngon mata nyang neujok lé Allah, bék roh takalon sesuatu yang identik dengan Iblih. Demikian pembicaraan, tutur kata, atau pendengaran lain sebagainya. Sabe geutanyoe berzikir mengingat Allah supaya penyakit-penyakit nyan neupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang perlu kita pahami bersama, dubnoe ka umu nyang neubi lé Allah, pajan geutanyoe na tasyukur ateueh pemberian Allah. Bahkan deungon anggota tuboh nyang sempurna, le taba keupada buet-buet nyang hana manfaat akhirat. Padahai watée takaji penciptaan manusia ini untuk apa? Keupeue lé Allah geupeujeuet geutanyoe? Ha? Peue geujak mita raseuki, peue geuyue meukawen. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peujeuet jin ngon manusia keucuali untuk meungabdi, beuribadah, meunyeumah-Ku, kata Allah. Itu poin pertama. Maka dasar penciptaan manusia itu untuk beribadah, supaya kita mengenal siapa yang menciptakan kita. Geutanyoe hék tateuneuk turi Allah dan han akan pernah taturi, Teungku, meunyoe gohlom geutanyoe taturi droe dilée. Apabila ka tatusoe droe teuh, bahwa hakikat yang sebenar manusia itu tidak ada fi haqiqatil wujudi illallah. Kembali hanya wujud Allah, tanyoe hana. Demikianlah perjalanan geutanyoe manusia. Sesibuk apapun geutanyoe, tetap ada batas finish. Dan kelanjutan kehidupan manusia, "Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menjadikan yaitu kematian kehidupan ini untuk apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah keuneuk kalon di antara manusia-manusia yang melata di ateueh rhueng donya nyoe, siapa di antara mereka yang mempunyai nilai kebaikan? Ha? Buet-buet yang mengandung manfaat. Inilah nanti akan disortir kembali oleh Allah dan tempat kembalinya pun sudah ka meuteuntée, apakah syurga atau neraka. Makanya sabe geutanyoe syukur nikmat Allah supaya tidak tersesat adanya. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila tasyukur nikmat Allah, maka Allah akan neutamah. Cuma kita kurang memahami definisinya. Definisi daripada bersyukur ialah, óh watée tasadari aneuk mata nyoe mantong deuh takalon, marilah takalon kalam-kalam Allah. Beurajin tabaca Al-Qur'an. Uroe nyoe gét that peulalo manusia ngon gadget, ngon HP. Ya, baik pendengar atau pembicara pada malam ini, ini semua kita sadari dan payah taakui, Teungku. Neukalon kebiasaan geutanyoe, asai yang namanya scroll, scroll HP, apakah itu aplikasi Facebook, atau TikTok, atau Snack Video, Instagram, dan lain sebagainya, itu kan sifatnya scroll, peuék watée. Lalée tanyoe manusia. Nyang meunan diciptakan lé Yahudi, jih na keterkaitan dengan utak manusia. Sehingga kita akan cenderung menyukai sesuatu yang watée talop deuh, laén laju-laju, galak utak nyoe, sehingga keterbiasaan dan terikat. Neukalon utak manusia nyoe, watée ka teupéh dengan scroll nyan, sampai ka teuneuk éh malam. Ka teuneuk éh malam. Padahai mata han ék lé tabeuet, tapi keu HP budok nyan ék taeu nyan. Nyan keunan. Mata han ék lé. Na ureuëng nyang ka teungeut, HP-HP budok ateueh mata. Kan kita tidak sadar. Coba kita merenung, seandainya tidur geutanyoe bak malam nyan hana lé beudôh lé pagi. Artinya akhir daripada perjalanan kita keseharian, pada malamnya geutanyoe tidur, tidur nyan tidur terakhir untuk takalon donya, pagi. Maka sungguh sia-sia kehidupan. Takeubah donya, peue donya nyang keubah geutanyoe atau tanyoe nyang keubah donya? Ini patut kita pertanyakan. Nyoe bunoe kaum mak dan ayah yang berbahagia, supaya tateupat posisi kehidupan geutanyoe pat uroe nyoe. Harus tapeugah meunan, "Hasibu qabla an tuhasabu," beukayém taitong-itong droe teuh. Yoh gohlom trok perhitungan, itu yang dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahaya, Ibu. Ya. Bék enteuk baru menyesal, karena kan kebanyakan itu manusia menyesal ketika ka teusut nyawa. Watée ka maté baru menyesal, itu tiada berguna. Berapa banyak saudara-saudara geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, neulakée udeb walau 5 minét. Lôn neuk sujud lam masjid, ya Allah, han lôn teubiet, ya Allah. Sesungguhnya saya akan terus bertobat di atas segala kesilapan dan kesalahan. Ya Allah, izinkan kami, ya Allah. 5 minit, 5 detik jadi Allah. Tapi itu tidak mungkin terjadi. Karena tetap yang hidup, peukheun harôh taudép, wajéb tamaté. Nyoe perlu kita renungkan kembali. Berbagai macam nikmat yang Allah berikan, marilah sama-sama kita tempatkan kepada jalan yang Allah tentukan, supaya geutanyoe senantiasa roh pada golongan orang-orang yang bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ie payah talakée dah. Panitia. Nyoe ka lagée droe lôn. Nyoe bunoe lagée gob, nyoe lagée droe lôn. Lôn nyoe lagée gob, hai jak, nyoe lagée droe lôn ju. Nyoe pina, ie deh peuduek. Ka jeuet. Ureuëng siang yang berbahagia, selawat ma'assalam geutanyoe haturkan, geutanyoe kirém dalam leumong Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana bak malam nyoe antusias kecintaan masyarakat atau kaum muslimin Aceh, khususnya kepada masyarakat-masyarakat geutanyoe lam gampông nyang woe keu mukiman masjid meutuwah nyoe. Nyoe adalah dasar kecintaan geutanyoe kepada Nabi teuh. Nabi geutanyoe nyang brat that-that mi meutuwah, mencintai umatnya dibanding mencintai istri dan anak-anaknya. Hana nabi mi meutuwah selain daripada Nabi Muhammad yang geupentingkan umat daripada istri dan anak-anak beliau. Itulah Nabi geutanyoe yang mulia. Makanya, kecintaan kepada Nabi itu tidak memada sekedar ucapan, tidak. Kita butuh pembuktian terhadap cinta yang kita utarakan kepada Nabi. Kiban cara tabuktikan? Yang pertama, mi meutuwah, lisan selalu bergerak, itu berselawat. Asai teuingat keu Nabi, meuselawat keu Nabi. Sabe tameuselawat, hikmah berselawat luar biasa, mi meutuwah. Pat saja, mi. Apalagi ibu-ibu di rumoh watée neumagun, daripada mupepet, neumeuselawat tu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hana neukheun keu? Roh droe-droe neukheun laju inan, na faedah. Nyoe malam nyoe mi, malam nyoe kita kan semuanya berkumpul karena kecintaan kepada Rasulullah. Dalam sebuah riwayat, itu diceritakan bagaimana responnya para malaikat ketika mendengar umatnya Nabi Muhammad itu melantunkan salawat. Nyoe malam nyoe sikrek mantong tameuseulaweuet mi, nyan malaikat nyang khusus dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nyan neudeungoe langsong iteubiet, peukheun kalimat salawat bak lisan geutanyoe. Langsong malaikat itu menjumpai Rasulullah. Rasulullah mi, memang iya beliau telah wafat, ya, itu tidak bisa dipungkiri karena tiada manusia, hana manusia yang tumpang langit, hana. Dum Nabi yang merupakan kekasih Allah yang diberikan kemuliaan dunia wal akhirah, beliau juga wafat. Tetapi sifat perjalanan setelah wafat itu agak berbeda dengan manusia pada umumnya. Nabi geutanyoe neuistirahat ni. Ha? Nyan malaikat asai neudeungoe ureuëng meuseulaweuet langsung beurangkat. Trok keudeh di hadapan Rasulullah. Sampai malam nyoe mi. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na malaikat lôn?" Neupeugah lé malaikat, "Lôn sesuai tugas ya Rasulullah. Saya ini diciptakan Allah untuk membawa berita dari umatmu. Ha? Dari sepenghujung masa. Siapa saja yang berselawat kepadamu, wahai Rasulullah, nyan lôn jak ba berita, lôn jak bi thée bak droeneuh." Neutanyong lé Nabi, "Emangnya di mana umatku yang sedang berselawat dan mengenang hari kelahiranku?" Neujaweueb lé malaikat, "Idéh i Pidie." Memang meunyoe Pidie keu mulod hana tanggong-tanggong, tuan. Ngeuri that keujadian Pidie nyoe. Walaupun peugah gob Pidie kriet. Tapi gob hana iteupat nyoe. Eunteuk mungken ilôn na keunong lom sinoe di Simpang Tiga nyoe na meulimong pat teuk, tapi hana teupeue gampông. Eunteuk tapeugah bak teumpat laén mantong masalah ipeugah gob Pidie Kriet. Ilôn ka lôn telusuri sejarah, ternyata kriet nyan kriet keu göt nyoe. Na ureueng komen Zoom. Na kriet. Tapi sisinya itu bertentangan dengan peue yang dinilai oleh orang banyak. Kan lagèe nyang idéh ikalon, oh, kriet that wak Pidie dari apa ke sisi yang mana kriet nyan. Nyang menyangkut jameun watèe keuneuk bloe seulawah, keuneuk jok keu Indonesia. Eh? Karena oleh Abu di Krueng Kali jameun, Allahummaghfir lahu, keudroe nyan, neutam hana neubi jok Aceh Indonesia. Maka na sebagian garéh-garéh, yaitu darah-darah pejuang Aceh, nyan ka geuteupeue jih nyoe bahasa ulama menandakan nanti di penghujung masa kita akan dikhianati. Bèk jok. Nyan, jadi sebagian na nyang hana jok sumbangan nyan, nyang keu nyan dinilai Pidie kriet. Padahai uroe nyoe ureueng droe nyang paleng mantap. Nyan nyang ka jok-jok uroe nyoe cicok pulang dah nyoe ibi. Ya kan? Nyang payah lôn bela-bela droe karena jai jadwal droe keu Pidie kali nyoe. Ya kan? Hayeue meu'en tuah. Meunyoe Maulid Nabi memang i Pidie luar biasa. Maka watèe disampaikan oleh malaikat kepada Rasulullah, nyan di kala nyan meu'en tuah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut nama geutanyoe. Bin, ya, meunyoe teukeudi ureueng syik geutanyoe ka geuwoe bak Allah, kan kita tidak tahu posisi mereka di alam barzakh itu bagaimana. Apakah mendapat siksa atau mendapat nikmat Allah di alam barzakh. Tapi ketika anaknya mengucapkan selawat, aneuk meuteumé geupeukheun neuucapkan oleh bibi mulia Rasulullah beserta nan kedua orang tuanya. Segitu istimewanya. Maka jeuet hai deungoe seulaweuet, neumeuseulaweuet droeneuh bèk tahe, lagèe guda takengon nan. Tameuseulaweuet sama-sama meu'en tuah. Memang walaupun untuk malam nyoe kan hana panyang that lôn meurit. Karena nyoe mantong leulah, istirahat cit lam moto. Anda maklum lah. Malam singoh Aceh Utara. Nyan selesai dari sideh mungkin hana woe u rumoh langsung calang. Calang balek lam Pidie nyan keunoe. Jadi terus, jadi bèk neumeurayeuk até. Nyoe si jeuem ka geubaca doa. Ha, bèk neumeurayeuk até. Nanti na laén waktu nanti daerah nyoe silom, tapeugah lom. Meunan ureueng syik meutuah yang berbahagia. Makanya senantiasa geutanyoe berselawat kepada Nabi ini bukti kecintaan kepada beliau. Ya, sama-sama mi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh neujok mi, lôn pidato ju, lôn seulaweuet jinan apa? Nyoe maksud jih ente bèk tameukoh watèe geutanyoe lom, padahai memang watèe untuk tameuseulaweuet keu Nabi ni. Tapi tameudoa mita meulakèe bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Curahkanlah nikmat-Mu, rahmat-Mu, kasih sayang-Mu dan kesejahteraan, ya Allah, kepada kekasih-Mu yang merupakan Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga curahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian, kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, ulama yang muktabar, ulama uzzaman, ulama nyang neukeubah lé Allah, nyang seuzameun deungon geutanyoe, sabe-sabe geutanyoe doakan, semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan kesehatan kepada alim ulama nyang mantong neukeubah di sisi atau di teungoh-teungoh geutanyoe. Demikian ulama nyang ka neuwoe bak Allah. Ya Allah, tempatkan mereka, alim ulama kami, ya Allah, di sisi-Mu, dalam jannah-Mu, ya Allah. Kami bersaksi sebagai bangsa Aceh yang mulia, bahwa mereka alim ulama ini adalah benar-benar ulama yang mana Engkau janjikan dalam kalam-Mu, yaitu dalam Al-Quranul Karim. Nyang meunan ureueng syik lôn, beucinta, beusayang keu ulama. Karena apabila ulama nyoe hana lé mi meutuah, nyan keuneuk preh. Neupreh geulheueh donya nyoe mi nyang geucabik-cabik lé Allah. Nyan keuh barô teuka peunyesalan bak lidah geutanyoe manusia kan. Ya Allah, dak meumantong ulama. Ya Allah, dak meumantong ulama. Watée na kita musuhi. Perdebatan-perdebatan uroe nyoe antara sesama manusia yang berujung kepada penghinaan kepada alim ulama. Peue jih meunoe ka? Sayang kepada ulama, kita cintai gurée-gurée kita nyoe nyang na lam gampông, na geubuka dayah, na balai pengajian, ya, na geupimpin majelis taklim. Kita cintai mereka. Karena mencintai gurée-gurée kita nyoe nyang na lam gampông-gampông, itu sama halnya kita mencintai para alim ulama. Nyoe nyang geutanyoe harapkan, meutuah. Takdim kemuliaan, terutama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid yang mulia, demikian kepada Imum Mukim atau pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik, ban padum boh gampông nyang woe u keumasjidan geutanyoe. Demikian perangkat-perangkat desa, padum-padum boh desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lhée uroe juga kebagian. Artinya semua geutanyoe adalah beuna manfaat untuk perbaikan gampông. Nyan tujuannya. Maka ciptakan kekompakan dalam gampông, bék na keretakan. Inilah harapan geutanyoe lam masyarakat. Maka lôn berarti ubé nyang ka lôn jak pidato, unik nyan hinoe bak teumpat geutanyoe. Bunoe teuh lôn tamong si apui dong hu lagée awak India teut manyét inan. Ingat lôn ka, nyoe sang penghinaan nyoe. Pui teupeue droe keu awak India nyang peudeh apui. Tapi lôn tamong ju hanjeuet that tapurok-purok pih kan. Oh nyan na siat ka masab lam seumeujid. Pui nyoe teuk seumeujid awak nyang pui ka nyoe. Ka macam-macam pikiran nyoe kan. Tapi alhamdulillah, lagée nyan maté apui, langsung reda ujeuen. Itulah hikmah. Nyan isi neupeuhu teuk apui nyan, nyan kata na tukang peuleueh na nyang trok. Nyang meunan ureuëng silôn. Tapi hebat. Geutanyoe Aceh ni, geutanyoe Aceh. Ujeuen ka keu ujeuen. Hana ujeuen pun hana peue, tarek uroe pun hana peue, karena kita sudah diajarkan tauhid. Segala sesuatu kita kembalikan kepada Allah. Nyan neukalon barosa kan aléh pané ceurapée trok keunan u Banda Aceh untuk jak peugadôh ujeuen, jak weng-weng nyan. Nyan pih hana ilhab lom ureuëng nyan. Alah na gét ulée PJ gubunur bacut. Ijok surat pinah sinan nyang bak jak woe keudeh. Geutanyoe Aceh pané lagot that-that meunan lé. Meunyoe taeu bak gob mi, na nyang culok, peue kheun nyoe, campli, culok bawang mirah, cok bak tanoh. Cok sira dua neuk, tik cok ubong. Tatanyong keupeue nyan, mangat idong ujeuen. Oh, hebat droeneuh. Preh teuh troh ujeuen sigoe ngon geulanteue nyan, by the way. Bangai. Macam-macam kejadian. Nyan ata-ata meunan, itu adalah perbuatan syirik. Geutanyoe mengandalkan ada kekuatan selain daripada kekuatan Allah. Nauzubillah. Nyoe bahaya nyoe. Ha, terhadap tauhid yang kita imani, nyoe agak bermasalah nyoe minggu. Nah, nyang model sidroe ureuëng keuneuk peugét khanduri ni. Nyoe ka kayém lôn peugah ni. Keuneuk peugét khanduri, peuet boh geusie leumo. Na jamé 4000, 4000 jamé. Rupanya singoh pesta, uroe nyoe mitakat teuk ujeuen, han deuh donya ujeuen. Susah geutanyoe po-po rumoh kan? Aneuk teuneuk peukawen, teuneuk peukheun acara resepsi lah. Jamé 4000, leumo peuet boh tasi. Nyoe meunoe ujeuen hana trok jamé kiban cara. Meutaduek lé, tangieng lé pajan pirang ya Allah, pajan pirang ya Allah. Nyan mantong göt. Ya. Tauhid nyan mantong timang. Tiba-tiba trok peunyakét keudroe, jak sa. Na susah nyan. Akibat han susah lé ujeuen hana pirang-pirang ka meulai baroe ka. Nyoe, leumo peuet boh ka lheueh tasi. Jamé 4000, nyoe hana soe jak paki sie leumo soe pajoh. Lôn susah that. Geukheun lé ureuëng mumang bunoe. Bék susah-susah, bék. Iji mudah that untuk taneuk peupiôh ujeuen mudah. Neumita lu dalam nyang gohlom meurhah. Nyang ka mumang? Neucok lu dalam nyan neutik ju cok ubong. Nyan teutap ipiôh ujeuen. Di apa nyoe karena kureueng ilmu pengetahuan ataupun ya karena geutanyoe teungoh susah meunan nyan dumpeue filem ilôp ju nyan. Asai tapeulôp ilôp ju filem nyan. Geubeudôh ya apa nyoe geujak musyawarah ngon peurumoh geuh. Hai mai kiban lom. Putra ya, geupeugah lé apa nyan bunoe meunyoe peureulée beupirang ujeuen, luweue dalam nyang gohlom meurah geuyue tiek cobong. Geukheun lé peurumoh, peurumoh pih mumang. Geukheun lé peurumoh, "Oh, na luweue dalam droeneuh ideh nyang beukah jih hana kurah lé, nyang keu nyan keudeh." Cok dua-dua geuluweue dalam, wie geutakat bak ulée parabola meusangkot. Cok. Ujeuen mantong rintik-rintik. Ujeuen itu makhluk Allah, teuntara Allah. Ujeuen imusyawarah mi, imusyawarah ikheun lé ujeuen kiban cara. Ka telepon geulanteue ju ka takat tiga ju. Kita nyang lé mumang datang nanya syirik mi meutuah. Jadi kan perjalanan dakwah macam-macam ilôn ka lôn hadapi. Na nyang diundang dakwah di samping laut. Di samping laôt, nyang hinan beureutoh ie riyeuk, hinoe ipeugah panggong. Kupeugah peue keuneuk umé kée ngon ie riyeuk pun. Macam-macam awak nyoe. Kon Teungku Meuseujid hai neupidato bacut kan, nyan teuk. Lheueh pidato untuk neupeusijuek laôt-laôt. Kupeugah laôt ka sijuek dari phon jeuet ka sijuek. Ih, macam-macam na peunyakét nyoe. Ah, nyan neupeusijuek nyoe Teungku. Bot nyoe neupeusijuek dak. Kon putra lé ka ureuëng droeneuh nyoe. Rupanya mantong na adat, tiek sithon tiga sie keubeue jagat cok ulée tiek u laôt, na'uzubillah. Pane ajaran nyan? Nyan di Aceh. Soe peugah Teungku, hai lôn diundang, ku soe peugah. Kata eu keudroe tu. Cuma ilôn meunyoe imé rada-rada, peukheun tentram, adem, nyaman, ilôn pun akan terbawa. Tapi meunyoe sedikit tertantang, nyan na ilhab broh bak lôn miyueb. Nyan icai kujung dia. Sehingga tanyoe payah tatuntaskan nyoe, hanjeuet na lé tanyan. Nyan pumpeue Iblih teumakot. Dilée masa Saidina Umar ka lheueh keujadian lagée nyan. Ka lheueh keujadian. Makanya ini harus kita tuntaskan. Inti nyang taneuk peugah buat rab bék jiôh ngon alim ulama. Nyan nyang peureulée taneuk peugah. Demikian tokoh-tokoh gampông geutanyoe pun tanyoe beuakur, beukompak, bék lé paki. Nyoe siat teuk tamong 2025, peue paki lom. Ha? Ma awak nyoe paki deuh, nyan laén urusan kan? Karena iji meunyoe beda pendapat mantong na nego. Bisa dinego itu kalau beda pendapat. Tapi beda pendapatan, nyan nyang hanjeuet tanego lé. Nyan hanjeuet nego, agak menyangkut ngon asoe pruet jih. Asai ka meucukôp ngon asoe pruet nyan hana nego-nego lé. Adak syara payah poh syara. Maka ureuëng siam tuha ayah yang berbahagia, bandum geutanyoe nyang na persoalan, apakah menyangkut dengan perangkat-perangkat desa, selesaikanlah secara kekeluargaan. Bék atra sinoe neuba keudeh, atra ideh neuba keudeh, kaseb syara lôn kaseb. Pertikaian atau keretakan di Aceh cukup parah ka. Maka meunyoe han tatem meutem tameubeuga-beuga lagée nyoe hana cara lé meutuah, anco teuh singoh. Lôn sabe lôn sarankan, peukeujeuet meunoe ka bansa lôn meutuah. Ngon neutem peugét maulid nyoe ka saboh keumuliaan nyoe. Jadi meunyoe maulid ka tatem peugét, bék lé peugét bangai. Pajan mulod inoe? Mulod pajan inoe? Bunoe. Bunoe, alhamdulillah. Jadi lôn cukot bacut mantong. Seubab lôn kalon cara adat-adat orang Aceh melaksanakan acara Maulidir Rasul itu agak sedikit bergeser daripada ketentuan-ketentuan syarak. Nyan tapeugét maulid, watée phon tabi bu nyang paleng lôn keumeung peugah nyoe. Khanduri ka lheueh na lam masjid, undangan ka trok. Ya. Nyan bék ilée neudahulukan pejabat. Dayah-dayah pih na padum-padum boh dayah ka di Aceh, lôn kalon asai peugét maulid meusti pejabat nyang pajoh phon ngon. Hei kepala-kepala pemerintah, persilahkan ngon mulia keudeh jak pajoh awaknyan. Ka lagée tabeuh khauri ngon. Keupeue keu awaknyan tabi bu? Maulid Nabi geuyue muliakan aneuk yatim dan fakir miskin. Man pejabat-pejabat hanjeuet. Jeuet. Oh watée trok pejabat-pejabat pemerintahan, yue dong-dong lé dah. Sabab awaknyan jareueng idong, asai ka trok kantô, duek keudroe, na nyang teungeut bak duek. Maka jih teuijak bak mulod tayue dong dia. Tanyong lé awaknyan, "Keupeue neuyue dong kamoe, neusangak awak nyoe pajoh bu dah?" Meupeujeuet nyoe sangak awak nyoe pajoh bu. Hai, lam sithon kan, siuroe kadang awak kah ka sangak ni yatim pajoh bu. Awak nyoe sithon ni sangak awak kah pajoh bu. Nyoe kantô dah ureueng nyoe. Eh, tanyoe nyoe ka beurubah. Meu'ah. Nyan dayah pakon watèe lôn tanyong, pakon lé awak peumeurintah sabe neubi eumpeuen inoe bak mulod droeneuh. Karena Teungku nggak mudah iteken proposal. Nyan ureueng ka deuk. Nyoe ubah nyoe, adat-adat nyoe ubah. Aneuk yatim dan fakir miskin, santuni mereka. Awaknyan itanyong bak mak, "Mak, pajan maulud, Mak?" Karena iteupeue bak maulid na santunan keu aneuk yatim. Tapi mi, nyoe kon lôn peugah keu gura mi, beuh. Seluruh Aceh ka lheueh lôn jak mi. Seluruh Aceh ka lheueh lôn gila. Nyan watèe iteumutôb idéh, pendakwah di Kuta Cane, nyan na lôn nyan. Ha? Ya, nyang watèe-watèe masa-masa iseurang pendakwah-pendakwah. Nyang peureulèe lôn kupeugah, Bu, seluruh Aceh paleng brat keu maulid Pidie. Santunan aneuk yatim hana teumpat nyang hana, Teungku, beuh. Na meunasah ka saboh teumpat, meunasah karab-karab hi almarhum meunasah. Hana meutu'oh pih hi meunasah nyoe. Tapi santunan keu aneuk yatim nyang breuh mi meutuah nyan. Eh? Nyoe kon meunyoe na udép nyan antara HP-HP, nanti ikalon lé awak nyoe ban sigom donya. Ngat itu soe-soe Pidie. Pikir pura-pura. Nyoe meunoe mi meutuah. Nyang peureulèe lôn meupeugah peue, ka tatem peugöt khanduri maulid bèk lé na keuretakan. Aturan-aturan nyang na dalam pelaksanaan maulid Nabi itu kita jalankan. Óh lheueh nyan tadeungoe pajoh bu bèk silakan. Meunyoe silakan hana payah tayue deungon geutanyoe. Ikeue ka na eumpeuen, peue tayue teuma. Le peukheun atô makanan. Makanan ka siap mandum. Jamé-jamé undangan ka geuduek-duek ikeue makanan. Nyan panitia, panitia maulid. Nyan neusortir beugöt. Payah neusortir panitia-panitia maulid. Hanjeuet barang geuthok. Ureueng nyang muphom teuntang nyan. Karena uroe nyoe meunyoe teukeudi maulid bak gampông tanyoe, pastilah geutanyoe na taundang masyarakat-masyarakat sekitar kan? Itu sudah pasti. Untuk jak keunoe pajoh inoe. Singoh maulud idéh undang geutanyoe jak keudéh. Nyan ka pasti lagèe nyan. Di gampông-gampông geupeugah pengumuman. Pengumuman, himbauan daripada imum mukim, geutanyoe singoh na undangan maulid idéh di masjid, diharapkan untuk hadir. Na ureueng lam gampông, gobnyan geupeugah pengumuman lom bak peurumoh geuh. Singoh ka pri péng beulanja. Kheun lé ma lé mi pakon na maulid. Ureueng laén kantong iba, gobnyan pang beutôi lam keuh. Nyoe bahaya that nyoe. Jak gobnyan. Oh watèe ka geuduek ikeue makanan. Kheun lé panitia, "Siap, inan bret, bret, inan, iban, ka. Bismillah, Teungku, bismillah, Teungku, bismillah, Teungku." Hana geurumpok cok lom boh manok sambai, lam pang gobnyan boh. Bang. Nyoe bahaya dah meunoe. Jadi ureueng gohlom teumé pajoh ka lam pang mandum. Nyoe apa nyoe taboh nan pancuri maulid nyoe. Nyan nyang mantong-mantong na akai nyan ka jeuet ubah. Iteng nigok teuma Teungku hanjeuet man tapuwoe. Jeuet. Atra nyang sisa geutanyoe pajoh nyan tapuwoe. Bèk nyang gohlom tapajoh nyan tapuwoe. Arti jih tanyoe tapeumpeuen, tacok, tapuwoe rumoh teuh. Jeuet sisa. Bèk nyang baru-baru. Oh, sisa enteuk na jamé berikutnya, bèklah encit geutanyoe pajoh igob, tapuwoe biôh-biôh sapo. Itu aturan. Makanya harus tapeugöt perubahan mi meutuah, ayah yang berbahagia. Supaya apa? Apabila nyoe mandum-mandum nyoe dalam ranah syariat ka terlaksana dengan baik, ya insya Allah ada kehidupan pun ka teratur geutanyoe. Ya? Ka lagèe tuntunan agama mi meutuah, ka galak teuh. Meunyoe kheun deungon cara-cara lagèe nyoe, nyoe siat teuh auh. Auh, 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 adat keubiasaan geutanyoe ureueng Aceh nyoe akan gadôh. Cit meunan lagi. Makanya mantong na alim ulama di Aceh nyoe, mantong na soe peuteutap. Nyoe ata nyoe meunoe meutuah eu. Nyoe ata nyoe meunoe meutuah eu. Makanya Teungku meutuah, apabila meninggalnya seorang alim, nyan leubeh gèt meuninggai siribèe droe ureueng laén Teungku meutuah. Ureueng abét ngon ureueng além nyoe leubeh gèt maté siribèe droe abét ketimbang dibanding dengan meninggainya seorang alim. Tanyoe lam buleuen nyoe, oh takira cit mantong dalam keadaan berduka. Berpulangnya ureuëng syik geutanyoe, ayah rohani geutanyoe Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab, ayah Soh, ayah di Jeunieb. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh ayah. Ya Allah, tempatkan ureuëng syik kamoe dalam syurga droeneuh, ya Allah. Han pernah putôh doa kamoe keupada ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah. Nyoe adalah saboh gambaran, mi meutuah. Dek na perjuangan ayah untuk neusampaikan kebaikan, perbaikan di mana saja. Artinya, seorang ayah di Jeunieb, beliau merupakan sidroe pelopor bagi umat yang bisa menyatukan umat, mi meutuah. Hana lé beuneupatéh. Oh, ban hana lé Rasulullah ka neuwoe bak Allah, aju itreun bak para sahabat, hana lé sahabat, bak tabi'in, tabi'ut tabi'un, ulama salaf, ulama khalaf, itreun aju-aju, mi meutuah, sampai yaitu para mujaddid-mujaddid yang dilahirkan, yaitu tiep 100 thon tiga. Oh nyan nyang taturi lé geutanyoe aju. Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyang beliau seorang pelopor. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan luar biasa beliau. Nyoe keuh maka penyesalan tidak berguna, ayah hana lé di hadapan geutanyoe. Melainkan hanya doa keu doa selalu geutanyoe hantarkan kepada beliau. Luar biasa perjuangan beliau, mi. Lôn, watée lôn beurangkat pidato, lôn beudôh di Bireuen nyan lôn ék moto. Watée nyan ilôn mantong moto sedan ubeuet nyan. Allahyarham ayah di Jeunieb, nyan geutan neutanda moto lôn, beliau pun 928 plat Alphard beliau. Ayah meunyoe neuba moto talo tanyoe, jipe moto nyan teuh neuba. Maka saya di ulôn kalon lôn peulét, lôn peugah bak Walid, "Walid, Lid, moto ayah." Lé ju, nyang peuduek ju klakson, tit, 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 neuteupeue lé ayah, ungku putéh pai. Neukoh lé ayah tiga, tit, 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 lôn peulét sabe, sampai troh Jeunieb. Awai troh ayah, kana teuga that iplueng ayah, watée neuba moto, putéh Jeunieb ju. Lôn seutôt likot lôn cok beureukat. Peunutoh beliau itu merupakan emas bagi lôn. Ha, perjalanan tanyoe aneuk miet that, beliau seb that ka meupengalaman. U Meukah neujak mita ileumèe, meutuah. Watée trok lôn keunan, Alphard nyan mantong udeb nyoe. Moto mantong udeb. Lôn tanyong bak khadem ayah, Teungku Bahri. "Gurée, ayah na neutreun tanyoe, phon istirahat, siat gurée lôn kalon lé." Neutamong Teungku Bahri u dalam neujak kalon hana ayah. Neujingeuk lam moto, teunyata lam moto teungeut, mi meutuah. Lôn kheun bak Teungku Bahri bék lé neuganggu, mungken nyan watée istirahat. Meunyoe na meuteumé istirahat nyang keu lam moto, coba bayangkan perjuangan beliau. Tiep uroe, mi meutuah, sampai u rumoh, mi meutuah, hana meuteumé, hana watée. Sabe neujak peujuang kebaikan. Nyang paleng tersentuh na gampông-gampông nyang hana, ekonominya memang merosot abis, hawa geuneuk undang ayah, tapi péng hana. Ini kalian meunyoe moto Alphard nyan, mi meutuah, nyan hai pajoh Pertalite jih, tetap Pertamax. Padum biaya Pertamax, padum biaya transport beliau. Tapi watée neuhadir bak gampông-gampông nyang memang abéh pelosok, troh keunan jih meuripée-ripée ureuëng teungku péng jak jok keu ayah, ngon ie mata neukheun lé ayah, "Hana peue, neukeubah keudeh." Nyoe keuh nyoe perjuangan agama Allah, yang mana Rasulullah juga mewasiatkan kepada kamoe-kamoe nyoe untuk menyebarluaskan agama dengan ranah-ranah kebaikan. Ngon ie mata hana cok péng. Tapi kok jai ureuëng nyang hina beliau, ulama-ulama donya, ulama nyang, ulama su macam dilontarkan. Nyan neukalon ni. Meunyoe jeuet geutanyoe artikan atau bahasa ureuëng beuet, meunyoe jeuet tapeutakwil keujadian nyoe, seolah-olah meunoe neukheun lé Allah, "Nyoe pat geunaséh lôn teungoh ineuk peubuet keubaikan, teungoh ineuk peusaboh geutanyoe bansa Aceh. Ha, nyoe pat teungoh-teungoh gata na sidroe teuk, taikot, ha, tameusaboh mandum geutanyoe bék cre-bre di Aceh." Tanyoe taseueb, iseueb ayah watée nyan meubuleuen-buleuen, mi meutuah yang berbahagia, tapi beliau tetap santai. Tetap neumeudoa bak Allah kebaikan kepada mereka, "Ya Allah, neubri kebaikan kepada awak nyoe." Seolah-olah neukheun lé Allah, "Meunyoe nyoe nyang mé kebaikan han tatong lé lé awak kah, hai manusia, tapeucok pulang keudeh." Tarék balek lé Allah. Nyan tapeutakwil lé geutanyoe. Ya, mudah-mudahan bék neupeusalah tanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Seolah-olah demikian. Karena geutanyoe ka han tatueng, geucok pulang lé Allah. Oh watée ka geucok pulang, mi meutuah, tandanya apa? Nyoe angén seubak subok nyoe kon cuman angén-angén datang hana meuho jak jak wét-wét lam gampông, kon. Ie, apui, angén, tanoh itu adalah unsur bak tuboh manusia nyoe. Apabila satu titik bak tuboh manusia nyoe sudah rusak, sudah dirasuki oleh syaitan, iblis, dan hawa nafsu yang begitu, apa kheun, membludak, nyoe tanyoe ka susah nyoe. Maka akan neupeulahé lé Allah, teuntra-teuntra Allah trok angén. Nyoe Teungku, angén nyoe pertandanya Aceh sedang tidak baik. Angén nyoe. Kemungkinan besar, kemungkinan besar nyoe na banjir dahsyat di Aceh. Tameulakée bak Allah mantong bék sampai gempa. Karena mautul ulama zulmatun fiddin. Meninggalnya alim ulama, seupôt donya, mi meutuah. Agama nyoe le lampu, mi. Meunyoe agama ka le lampu, pat tamumat tanyoe, mi meutuah? Bék lé tanyoe peugah gurée-gurée geutanyoe, mi. Lôn sendiri teungoh duek malam, ya Allah. Meunyoe hana lé ulama, pat kamoe teumanyong, mi meutuah? Bék neuandalkan lagée reutak-reutak kamoe nyoe, kon ka malém raya kamoe. Di kamoe nyang na teuga, di nyang na hayeue bak peutimang ija reudak. Iéleumé hana. Bak ulama iéleumé. Maka apabila geutanyoe ka jiôh ngon alim ulama, mi, beungéh Allah. Meunyoe Allah ka beungéh, nyang keu nyoe tarasa, mi. Nyoe na lom ukeue nyoe, nyoe bala demi Allah. Oh watée ka troh bala barô taklik teungoh tapeugah bak Allah. Dum malaikat benci dan murka kepada geutanyoe. Geutanyoe salah menilai. Nyoe akan terjadi saboh bala, mi meutuah, mengulang sejarah di Aceh. Nyoe neuingat mandum, mi meutuah. Lôn kon lôn meulakée bak Allah, tapi alamat dan tanda-tandanya itu sudah terlihat. Geutanyoe akan terjadi perang saudara di Aceh. Tameurôh-rôh darah sampai bansa tanyoe. Akan terjadi nyoe di Aceh. Hana meuriri lé ureuëng, mi meutuah. Jangankan hanya untuk lawan politik, saboh bantai taéh, saboh lueng tateubiet akan tameupoh-poh nyoe ukeue nyoe, na'udzubillah. Memang hana taharapkan ata nyan. Tetapi dengan kelakuan geutanyoe uroe nyoe, ini menghantarkan kita kepada kejadian-kejadian yang fatal akibatnya. Na'udzubillah. Nyoe kôb teumeuko teuh. Perang luar biasa, mi. Jameun na perang cumbok di Aceh, perang cumbok, perang saudara. Meuploh ribée ro darah bansa, gadôh nyawöng bansa Aceh. Akankah ini terulang kembali? Tanyakan pada diri pribadi geutanyoe. Di mana nyang sideh seup ulama, nyang hinoe seup tokoh politik, tokoh politik serang ulama. Hana lé nyoe. Pemersatu hana lé. Maka tapreh teuk bicah, bicah centang perenang singoh persatuan di Aceh. Hana lé, mi meutuah, ureuëng nyang peusaboh geutanyoe. Maka dalam hal nyoe, mi, ulôn khawatir pribadi, ya, pribadi, ulôn khawatir. Apalagi kan di depan nanti kita ada ajang pemilu. Ya? Ayo that pemilu nyang ben pikir kiban tu. Tapi, hai, walau bagaimanapun, watée taneuk kheun han tatem, memang sudah lagée nyan, kiban han tatem. Sebenarnya, ulôn lôn keumeutanyong bak penyelenggara pemilu, di antaranya KIP, KPU dan Bawaslu tu. Ha? Kadang-kadang na hadir hinoe anggota-anggotanya, nanti boleh didengar, ha? Dan nanti boleh kita diskusi. Lôn cuma keumeutanyong bak awaknyan, kira-kira fungsi pemilu ini apa? Keupeue lé pemilu nyoe, keupeue lé? Ya, meunan. Karena nyang deuh lewat analisa saya, ya, lôn nyang bangai nyoe, lôn analisa perjalanan pemilu. Seolah-olah pemilu nyoe ialah perpanjangan tangan antara pemerintah Jakarta ngon pemerintah Aceh. Nyoe keunoe untuk mengelola hasil alam sekongkol mereka dengan Jakarta, nyoe keunoe pemilu nunggu. Ikei meunyoe nyoe pemilu, neusipak pemilu di lam krueng. Hana membawa kesejahteraan kepada rakyat. 20 thon ka perdamaian, peue atra tarasa uroe nyoe. Jangankan taneuk peugah tingkat daerah, tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, gumtuah. Lam gampông ka phak luyak utak manusia ka. Neukalon kepemimpinan geutanyoe mantong, bèk neujak peugah bupati, bèk neujak peugah gubernur, nyang keusiang ibu kudeungoe pian. Tapeugah tingkat keuchik, perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan nyoe. Ha? Neusi siat screen. Neuskrin siat ubena perangkat desa nyang na di Aceh. Pat-pat meunasah watée na beuet, na deuh peurangkat desa lam meunasah, neuci pike that. Nyoe hana taboh gobnyan keu tuha peuet, mupet-pet sampai maté nyan. Watée beuet tan deuh, maksiet berjalan mulus lam gampông. Jinoe lôn neuk tanyong bak droeneuh nyang jeuet keu peurangkat-peurangkat desa. Meunyoe na keumaksiatan lam gampông droeneuh diam diri, boh keupeue nyang sangak droeneuh keunan? Neugét droeneuh na ureuëng laén duek. Nyang teuka taneuk peutreun kan pép-pép. Nyang jipakée ke, nyang jipakée cara jih. Nyang cit kana bak geutanyoe. Aléh peudeuk that. Tanyoe hana tatu'oh mi, neupeulajari that. Droeneuh ka diangkée sebagai pemimpin. Ya kan tingkatannya beda-beda kan. Ada Pak Geuchik, ada Sekdes, ada apa, tuha peuet, tuha lapan, kaur agama, dusun. Itu kan beda, tingkatannya beda-beda. Tetapi intinya, semua kita itu digaji, ngon péng gampông igaji nyan. Dana nyang dialokasikan tanyoe mandum na cok gaji. Gaji nyang tacok bukan untuk kepentingan agama, han tatem pakoe untuk kemaslahatan agama, nyan gaji nyan hareuem ka pajoh. Oh, nyang teungku nyan surah bak droeneuh. Nyak mita surah nyang kon meunan. Sabab uroe nyoe asai ka han keunong lé ngon pruet, mita teungku laén keu hai teungku nyan, dumpeue hanjeuet. Macam ka di Aceh. Bahkan ka beurani peugah meunyoe tabloe lampôh sawét ngon péng hareuem, oh nyan yaitu lampôh sawét nyan takelola, watée na hasé tapeubloe ka haleue teungku. Nyan sampai maté keu kudeungoe, surah pungo. Jinoe bak-bak toko-toko mantong, toko-toko kan. Weuek dakeuet. Nyang tanyoe peugah hanjeuet, mandum toko na teungku droe maséng-maséng. Iban nyang peugah teungku droe, tiep peugah dan nyoe hai lôn. Demikian watée na awak nyoe nyang mita-mita huköm. Maka mungkin meunyoe masyarakat Pidie mandum na geudeungoe haba lôn lam dakwah-dakwah tu nyang ka likot. Mafia sabu tu, mafia sabu nyan cukup sakét até kudeungoe nyan. Beuklam, ini kan ada rekaman ya. Beuklam lôn pidato Bireuen ini. Lôn peugah, Bireuen itu punya label istimewa Bireuen. Bireuen lagak istimewa that. Peue cit, peue label? Kota santri. Kupeugah kacok kota santri ka sipak lam krueng deh. Nan sagai kota santri, ureuëng mubajeueng di dalam tu. Ha? Bék lé peugah kota santri teungku, bék munafik. Nyang cocok tapeugah nyan kon kota santri, kota sabu teungku. Uroe nyoe di Aceh kon hana mafia sabu, mereka bermain. Yang saya khawatirkan mafia sabu ini bermain di balik partai-partai politik. Nyan hai teurimong awak nyoe pikir hana kutupui ke. Nyang sekongkol ngon awak nyan nyang sakét até teuh, awak nyang tu'on kupiah keu nyoe cit. Hanjeuet dikheun-kheun, hanjeuet dikheun-kheun, aulia tujoh, ikei si pancuri tujoh bukan. Péng sabu. Ini go tunggu, Ica dia cakap kono. Haji bah Ica, nyang buka rahsia keutuké sabu baroe ku. Keunan na pernah lôn sampaikan ya. Iculik lôn teuga malam nyan imé bak rumoh jih nyan. Peuet ih. Ipeugah lé awak nyan beuhe that dalam teungku. Ilôn hana beuhe gua. Ilôn sebagaimana ngon doktrin di Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh nyan lagée nyang keuneuk peugah ureuëng. Kamoe sujid bèk lé neujika-jika ateueh buet kamoe jeuet. Pane jeuet, tantang mulia that buet awak kah. Ipeugah awak nyan. Ilôn dan peugah ban dijaga-jaga biu, bèk enteuk han leupah neuwoe inoe. Hana meudalée. Meunyoe teukeudi awak maté lôn dudoe maté kah pun ka keubuet that mah. Memang lagée nyan. Lôn watée nyan gohlom lôn bloe moto nyoe. Ha? Mantong sajan Abon Tanoh Mirah lôn. Abon watée nyan ék CRV. Atai ka hawa lôn ék moto, lôn peugah Abon leubeh moto that. Jadi tersebar berita lôn hawa that keu moto. Nyang keu malam nyan itanyong lé mafia nyan bak lôn. Iron na hawa neuék moto. Hawa, sabab watée lôn jak pidato ngon Honda, kon gengsi, kon gengsi. Pucit, pernah trok bak lokasi dakwah, nyoe bulut, meudrop-drop ie ujeuen. Bulut, hana lôn ba bajée gantoe, karena hana tateupeue ujeuen idéh bak gampông gob. Nyang keu ngon ie ujeuen nyan lôn pidato 3 jeuem lôn kuat ateueh podium nyan, ngon ie ujeuen nyan. Meukeusud jih nyoe beuna moto bèk sampai bulut lah. Jeuet tagantoe bajée, jeuet taba bajée gantoe. Nyan tujuan lôn. Iteupeue lé mafia nyan. Itanyong bak lôn, na hawa neuék moto? Hawa. Tapi lôn hana péng lôn bloe. Ijok cek teungku. Cek kosong. Iyue tuléh jumlah péng. Abati Bireuen, alumni Samalanga 7 thon, alumni Paya Pasi 7 thon, 14 thon beliau. Abati nyan gurée lôn. Bahkan cek nyan na lôn peuleumah bak Abati, nyan bak Abati tawaran. Ha? Iya, bila keu bloe moto, bahkan péng yue tuléh deungon jumlah. Lôn teutap lôn peutheun. Karena bagi lôn, kon han mampu Allah neubri fasilitas keu lôn untuk menjalankan ya syiar agama. Kon han mampu. Tapi itu butuh proses. Karena ileumèe geutanyoe mantong ubit, butuh proses jih. Ha, bèk seumena-mena geutanyoe na ureueng tawarkan, laju tajak peubeutôi buet jih, lôn teutap hana batik, lôn peutheun. Beuhana Honda moto sampai maté, hana upeue cit. Karena nyan kon barang geupeuwajéb lé Allah. Lôn peutheun mi meutuah. Ikheun lé awaknyan. Peujeuet cit droeneuh hana tueng péng nyan. Kupeugah ilôn, péng sabu nyan, péng tramadol nyan, sama dengan péng peubloe asèe, kupeugah. Oh, bèk neupeugah meunan, Teungku. Pakon? Ipeugah lé awaknyan. Neuturi teungku jih dan. Kuturi lôn pimpinan dayah nyan. Nyan gobnyan 300 juta keu jok péng jeuet keu geuuet. Nyoe hinoe nyang sakét that, Teungku meutuah beuh. Kok sakét nyoe. Hana kutuho gèt keu dipeugah meunan. Pasai ka teuk toe uroe raya kurban, Teungku. Itelepon lôn. Kukirém leumo dua boh keunan, keuma keu kajok bèk keu kèe kupeugah. Droeneuh malém hana pat peuduek. Pat teungku imum gampông jih, dua boh kèe kirém, gapah-gapah habéh baju. Nyoe watèe peusadeue keu ureueng-ureueng laén, punya hina reuloh geutanyoe. Maka jih lôn sabe lôn sarankan kita tokoh-tokoh agama bèk neupeutoe mafia-mafia peunyakét nyan. Karena awaknyan lé ibi teungoh teumeugah. Tanyoe rhot maruah teuh. Kon hana kuturi lôn, kuturi mandum sabab awaknyan ka abéh peugah bak lôn. Cuma nyoe lôn peugah dua boh mantong nyoe contoh supaya bèk lé tapeutoe ngon awaknyan bah beuinan jadi. Singoh ancô uroe nyoe ka imat peranan, bukan hanya di Aceh, di Indonesia memang neupreh Teungku meutuah. Nyan di ambang kehancuran. Ilôn hana pré malam siku meudoa, "Ya Allah, Indonesia nyan neupeulham keudéh." Neupeulham keudéh beugadôh. Indonesia nyan, nyang peulham beugadôh di Indonesia nyan, karena ngon uap jih meunoe Aceh. Neuh sateue mupake, neuh sateue. Mupake meulhô nyan ija likot rumoh ipoh saboh-saboh untuk mati dong. Tapi keudroe-droe meulhô. Oh, bangkai meulhô gian ka karu untuk hana jadeh lantik presiden. Bah hana jadeh lantik lé presiden ka karu di Indonesia. Di Indonesia rupanya ka ingat wajah di Aceh pun karu hana jadeh pemilu. Hari nyan Aceh ka merdeka. Malée nyoe hom. Maksud jih beumeunan lôn. Sakét até teudeungoe. Boh ci neupike dak lé. Dek noe ka keujadian Aceh teungku. Dek noe ka tameukheun-kheun sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyoe kan sabe keudroe nyoe, nyoe sabe keudroe nyoe. Tinggai-tinggai tamupake sabe keudroe teuh. Uroe nyoe pertikaian di media sosial takalon apakah di TikTok atau lain sebagainya, di Facebook kan. Ada takalon nyang po nyoe kheun keu po jih. Jih ureueng Aceh cit. Ureueng jih kheun keu po jih, jih ureueng Aceh cit. Nyoe mi neupatéh bèk haba lôn mi. Di Jakarta budok nyan, teungoh iduek lagèe droeneuh duek nyoe mi meutuah. Peue ikalon, ikalon layar tancap lagèe nyan. Lam layar tancap nyan nyang geupeugateun geutanyoe bansa Aceh teungoh tamupake. Nyang pat Jakarta dum nyang duek nyan. Ikhém iprok-prok jaroe ikalon, ureueng Aceh kami lheueh. Nyang diharap memang nyan. Ineuk panco mi meutuah. Oh, kalian tidak percaya, terserah. Neukalon di 2025 apa yang terjadi untuk Aceh. Neu peue nyang akan terjadi. Nyang ianya, uroe nyoe Aceh ka teken kontrak keudéh lom mi beuh, nyoe keudéh. Di balik Indonesia, ka imat peranan lé Cina. Cina ka berpengaruh uroe nyoe teungku. Neupreh-preh teungku meutuah, Cina ilho-lho geutanyoe bumoe Aceh. Lôn berani lôn sampaikan. Kenapa? Barosa dalam memperingati 1 Muharram, dua malam sebelum 1 Muharram, lôn tuan di Aceh Selatan, Pasir Raja pidato, nyan sepanjang jalan teungku meutuah. Itamong phon Aceh Besar Leupung nyan, ibinéh jalan iparkir alat-alat berat Cina. Cukup hayeue alat berat, sampai trok u Lamno, Calang, Teunom, Meulaboh, nyan ibinéh jalan dua-dua boh, dua-dua boh alat berat. Alat berat lai peutamong lé Cina mi meutuah nyang berbahagia. Lôn ubé noe ka rayeuk gohlom pernah lôn kalon alat berat begitu canggih. Ya teuh mata beko. Mata beko maah. Nyang keu santeut tiang nyoe ngon tiang jih. Nyan mata beko. Ban jih ban ranté kan, diyueb ban na teumpat iteubiet hidrolik beusoe putéh ubé nyoe iteubiet. Iji ipu beudôh nyan. Beko nyan. Ka iyueb teumpat ureueng duek nyan, iyueb jih nyan na mata boh ubé raya mi meutuah. Na mata kristal. Enteuk ji ipeutreun jiboh. Mata kristal nyan ji ipeupanyang keudéh, ji iboh keudéh. Nyan beko nyan ji ipeutamong lam tanoh, ji neukrut hasil Aceh. Kalian tidak percaya? Hana peue, neueu enteuk ukeue. Lôn sabe lôn suarakan atra nyoe, bukan tiada resiko tapeugah nyoe Teungku meutuah. Maka lôn khawatir, Meunyoe nyoe sampai teujadi singoh Teungku meutuah, tanyoe Aceh hana leubeh daripada siben Seulawah, duek sangak meunoe buet gob. Pajan na neujak Seulawah neu kan siben iseutôp moto ilakée pisang. Na tam pernah neu? Iseutôp moto bang neudang na pisang oh, hana pernah. Paléng-paléng lagée idui kongkong meunan. Latée siben hai ti meudoa boh. Nyang keumeunoe tanyoe singoh nyoe. Nyang maén tika gob. Piasan-piasan mereka ciptakan, konser-konser ipudé baju Teungku meutuah. Ini peugét maksiet. Nyoe uroe nyoe i Sabang, baroesa na lhée goe telepon lôn ilakée undangan u Sabang. Tingat ku, nyoe kujak u Sabang keu jihad idéh. Idéh na gampông saboh ipeugah informasi ya. Na khusus idéh teumpat mulhon Teungku meutuah. Nyang droen teuka tapeugah meunan ka informasi kujak jak droen teungoh keudéh kon. Arti jih memang ini panco, ini panco nyoe. Konser sengaja diciptakan. Nyang baroesa, baroesa. Baroesa watée ayah neuwoe bak Allah. Ada satu tempat di Aceh dibatalkan konser. Ya kan? Hana payah lôn peugah teumpat. Nyan lôn kalon cara berpikir geutanyoe bansa Aceh ka laén. Tapeugah lé geutanyoe gét awaknyan. Gara-gara ayah ka geutinggai tanyoe, Aceh sedang berduka, ipeubateue konser, gét awaknyan. Nyang ka salah, salah jiubat droen, ban teumiki ka salah. Hana gét Teungku. Kiban hana gét Teungku, gabat na, tanyoe teungoh berduka ka ibateue. Meunyoe teukeudi hana keujadian ayah hana geuwoe bak Allah, konser nyan na soe teupeue tanyoe? Hana soe teupeue, nyan teutap teujadian. Artinya mereka terus, terus akan dipeugét konser nyoe Teungku. Ineuk kalon, ineuk kalon ureuëng Aceh nyoe na nyang beuhe teuk nyoe. Na ureuëng beuhe lom di Aceh nyoe nyang tem beudôh. Nyoe ineuk kalon, maka sengaja diciptakan nyoe Teungku. Enteuk neu ukeue nyoe. Brat-brat embak nyan pih jijeuet peugét di Aceh. Karena itu pun tokoh-tokoh nyang ngeri-ngeri ka ék rangkul mandum. Tinggai di tanyoe nyoe peuti tapéh-tapéh nyoe. Tapi tanonton-nonton, lôn khawatir ni. Baroesa, bak HP lôn na lôn simpan pengakuan seorang dokter. Anak-anak di bawah umur, maka umi lôn meunyoe han teungeut neuthat atau han mabök neumalée nyoe bèk lé neuwoe. Aneuk miet, aneuk miet di bawah umur, taroklah mereka glah 4, glah 5 SD. Eh? Ipeugah bak mak, inak peugét tugas kelompok. Mungkin juga kalian sudah melihat di media sosial berita nyoe, yak peugét kerja kelompok bak rumoh ngon. Ya, karena orang tuanya hana asumsi atau hana kepikiran yang negatif, ka keuh geubri idin. Apa geuh nyoe ngon-ngon jadian tu, sigohlom meugreb beukakawoe neuk beuh, nyoe bahasa Aceh kan. Gét mak, rupanya seupôt iwoe. Karena ka geubri idin lé mak, seupôt Sabtu awaknyan meujanji rumoh sikula. Ubé-bé glah 5 SD nyoe, mantong cék-cék. Lakée idin lom, seupôt Sabtu. Ipeugah bak mak, "Mak, kamoe yak peugét keureuja keulompok bak ngon jeuet." "Jeuet, tapi nyoe teungoh angén-angén meunoe, yak takot ujeuen dah han trok kawoe." "Tapi hana peue, Mak, enteuk malam kon malam Minggu. Singoh kon Minggu hana sikula, enteuk meunyoe memang ujeuen han jeuet woe, kamoe hana woe ju." Ka keuh oh ju, sabab hana pikeran nyang kon-kon nyoe. Jadeh idong bak rumoh nyan ku. Meu'ah, nyoe keupada ureuëng sidroe lôn lakée meu'ah, bék enteuk kureueng sopan bahasa lôn, tapi ini wajib saya sampaikan. Watée iwoe mi, nyang meunoe i mak. Geu-eu lé mak ai, pakon aneuk lôn meunoe? Pui peuteun iek. Geuikot, geuikot ju-ju mi meutuah. Geudeungoe bak mon. Aduh, ikeu meunan. Lagée ureuëng theun peudeh sakét. Geudobrak pintoe lé mak ai, geutanyong peue sakét kah? Hana teupeu sakét dipeugah jih. Geupeuriksa lé mak ai, hana muphom mak ai. Ha? Geucok lé mak ai, geuyue bak dokto umum. Watée ieu lé dokto umum nyoe ka laén. Kheun lé dokto umum neuba bak spesialis. Spesialis bu kandungan. Ka curiga mak ai. Watée trok bak dokto kandungan, bak ipeuriksa mi seulaput darah ka teupriek. Nauzubillah ya Allah. Geutanyong inan ngon soe ka keurija, nyang sabe-sabe pluek cék inan. Nyoe watée ka keujadian meunoe mi meutuah. Apalagi pemerintah kita ini sekarang sedang stres, pungo. Sempat diilegalkan itu alat kontrasepsi. Artinya mereka ingin, apa kheun, melegalkan itu pergaulan bebas, seks bebas. Nyoe ingin legalkan. Nyoe jai that dum anti-anti nyoe harus kita tegah. Bék neuanggap sepele mi meutuah. Jai that-that ka prostitusi online ka di Aceh. Dan anak-anak di bawah umur yang terlibat. Nyoe cukup sakét. Neukalon di Aceh uroe nyoe, apa yang tidak ada? Peue atra nyang hana terjadi di Aceh? Aneuk miet cut-cut, nyang ubé binoe brôk ulèe. Mandum mi, apakah anak pendengar atau aneuk ureueng peugah? Teupèh aneuk-aneuk miet cut-cut nyoe ngon game-game online, dupa nyang duek game. Aneuk miet cut-cut. Nyang muda-muda teupèh ngon judi online. Nyang tuha-tuha nyang retak-retak droe teupèh ngon pinjaman online. Aneuk dara pih hana kureueng teupèh cit ngon apam online jih. Saboh macam droe. Ike cukup sakét teuka kupeugah nyoe. Mandum teupèh ngon atra online. Jameun na cit nyang teupèh ngon peue kheun nyan, péng simpan pinjam nyan. 2016 jameun. Itamong rata gampông péng simpan pinjam nyan. IPD ada na nan tupoi tu. Na nyang ka lheueh cok hana lé pulang. Tantang péng yah geunan. Ha, toh-toh lé ka utak manusia. Maksud jih meunyoe nyoe hai taleurai mim tuah neupreh keuh. Lôn nyang bèk sagai-sagai 10 jaroe tuh ulèe lôn harap bak bansa lôn nyang mulia. Bèk neumupake sabe bansa nyoe cuman gara-gara pemilu nyan bèk neumupake syara lôn. Neupiôh keudéh siat. Ataupun hana payah pemilu, ada duek sigoe sapo jih inan. Nyang bèk neumeuleuho. Meusapat jih inan, Bang Wandi, inan meusapat itu Doktor Jenny nyan, soe lah. Hamu kudu soe meunan pih awak nyan irok. Duek sigoe sapo, 15 minèt sapo dia, jak lam peugah dia, ka jeuet. Ngon gara-gara nyan ipupake teuh. Jadi lôn teuingat lôn pemilu nyoe peue ajang untuk pupake bansa lôn nyoe peue that. Peue jak peumeuleuho ureueng Aceh lôn ngon pemilu nyoe peue that. Nyoe bèk sampai keujadian mi. Sampai bansa teupakon meunoe ka, ya Allah. Mi, geutanyoe tinggai taperingati hari kelahiran kekasih Allah. Nabi yang begitu geutanyoe cintai, Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Nabi, Nabi, kon sesama Islam. Kafé neubantu mi. Kafé nyan neurangkul lé Nabi, sayang Nabi, hana lontarkan kalimat-kalimat gasar. Nabi geutanyoe mi. Suatu ketika, suatu ketika, belek Abu Jahal tadi. Ha. Halo. Padengar? Abu Jahal nan turi? Ha? Abu Jahal nan turi? Nyang di rumoh droe nyang hana seumayang nyang keujih nyan. Tatanyong sidroe, tatanyong sidroe, tajaweueb. Abu Jahal itu ada peukheun jiwa-jiwa arogan atau meuteu'oh droe geubos rayeuk lah, ya kan? Karena kan banyak anak buah Abu Jahal. Suatu ketika ijak u pasar Madinah, di karena ureueng meunyoe ka rayeuk ék agak hi preman bacut. Ék unta, meunyoe bahasa geutanyoe. Pasar Madinah ureueng ka geumeukat. Neubayang laju lagèe masyarakat geutanyoe nyang geujak meukat bak-bak acara dakwah jeuet atau bak acara pameran, ibinéh-binéh jalan nyang geumeukat nyoe. Teumasok ureueng-ureueng Yahudi jeuet meukat inan. Geulewat Abu Jahal, geukalon bak sidroe peumuda Yahudi, kôb jai barang dagangan nyoe. Kheun lé Abu Jahal, "Hai, na kapeubloe?" "Lôn peubloe, Pak. Abah lôn, lôn ba keunoe memang lôn nak peubloe barang nyoe." "Meunyoe na kapeubloe, kut mandum, itong padum boh raga, peuék keunoe." Ipike lé peumuda Yahudi nyoe, le that péng bapak nyan droe, tiga bloe mam 9 boh raga. 9 boh raga geupiléh ju lé aneuk muda nyoe mandum, ikut ipeuék ju ateueh unta Abu Jahal. Unta na jih, na gerobak, ya. Lheueh peuék mandum, Abu Jahal dengan santainya ibeurangkat. Ijak aju, aneuk muda nyang meudahe teuh. "Pak, neupeugah neubloe." "Ai, memang ka kubloe ata kah." "Hana neujok péng kah?" "Na katuri lôn?" Ikheun lé Abu Jahal, "Na katuri lôn?" "Hana, Pak." "Hana katuri?" "Hai, mah hana turi, badan nyang geureuntak hana turi di." Itu nyang keunan embong nyan lam masyarakat na. Asai ka meurumpok ngon awak-awak nyang leumoh-leumoh bulée, geureuntak gob. Na katuri nyan? Watée kheun hana turi beungéh. Yo koi tanyong. Mam ya teukeudi hana turi, kiban taturi? Na turi? Hana. Hana katuri. Eh, emang hana. Bit, bit hana katuri. Eh, kiban ti teuma. Mbok keujeuet, kuturi. Cuba dia. Tangan tu tadi. Eh, kan bangai ureueng nyan. Ya Abu Jahal, igeureutak lom. Hana katuri. Ai hana, katanyong bak awak nyoe. Meunyoe brat ka mita masalah ngon lôn, kutakot-takot singoh han kateumé eu mata uroe ka. Peuma gawat dah nyoe. Barang keucok. Lakée péng jipeugah mata uroe, gawat that nyoe. Ijak aju Abu Jahal. Aneuk muda nyoe ka keudaheu Yahudi, ingieng-ingieng di goe-goe. Eh, gawat that goe. Masa ureueng-ureueng meukat laén hana geubantu? Ikei sidroe geusangoe nyoe. Ibeudôh Yahudi nyoe, ijak teuh bak ureueng meukat laén. Nyoe contoh, contoh. Na ureueng meukat jagong, "Pak, Pak, Pak meukat jagong." "Eh, icok dah lôn." Ka icok. Hana geubantu. Na ureueng inong, yaitu nyang meukat-meukat boh u, "Nek, neutulông." Ingat Yahudi nyoe, peue gara-gara kée Yahudi nyoe. Hana soe bantu lôn keu meusidroe. Iplueng ban saboh nyan jak lakée, "Neutulông Pak hai. Barang lôn sikureueng boh raga icok lé apa nyan." Geukheun lé ureueng, "Ai, leubeh gét ka iem. Leubeh gét ka iem. Nyan barô barang sikureueng boh raga, sateuk kah ka soe raga, ka iem keudeh." Ingat Yahudi nyoe, nyoe parah keu sang bu urusan nyoe. Na mami geumeukat ranub, nyoe bahasa geutanyoe mi, dan dia peugah di Madinah na meukat ranub, hai tupat nyan keh. Jadi, iplueng lah aneuk muda nyoe, na ureueng inong tuha tinggai geumeukat-meukat ranub. Ikheun lé Yahudi nyoe, "Mami, mami, mami neutulông lôn mami." Hai nyak, gob teuga-teuga that ipat dum nyak, hai tijeuet tulông gata kan? Apalagi lôn nyang tuha nyoe nyang tuha. Kan, pakon lé ureueng han geutijeuet ngon apa nyan? Nyak, i gata hana tatusoe nyan. Berarti meunyoe ta-eu ureueng brok nyak, 10 goe brok nyang keujih. Awak nyoe ka sering that lagèe-lagèe nyan. Peue-peue nyang meuheuet jih, maka jih barang gét-gét han geuba keunoe. Ijih sering meubloe, tapi hana ijok péng. Nya. Nyang sering meubloe hana ijok péng, nyang keujih nyan. Nyang hana nyang keujih nyan. Keunan tajak bak keudè biasa mbôk kupi saboh. Lé jép kupi teubiet lam pintoe likot. Meunyoe jiteupeue lé awak meukat kupi, hana jok péng, singoh kujok beuh. Nyan meunyoe na tanyong. Meunyoe hana, aman. Ibot kueh lam pingan. Pajoh peuet. Padum boh? Saboh kueh, lhèe aman. Nyan that jih nyan. Ibeurangkat laju Abu Jahal. Doi tanyong lé Yahudi nyoe. Mami, kira-kira na solusi mami nyoe? Ilôn kon nyan boh kayèe atau barang dagangan nyan modal ata lôn pinjam bak gob. Nyoe bèk ilèe keu laba keu pangkai-pangkai gadôh ngon peue pulang pangkai gob mami. Berikanlah kami solusi, geukheun lé mami nyan, hai nyak. Meunyoe ubena ureueng nyang di pasar Madinah nyoe, meusidroe hai dijak lawan kong nyan, nyang kong nyan jubui sah paléng ureueng. Meukiban cara, meunyoe ka tem deungoe lôn, geukheun lé mami nyan, meunyoe ka tem deungoe lôn, carilah seorang pemuda yang bernama Muhammad bin Abdullah. Nyang bèk silap, nyak beuh, bèk silap. Muhammad bin Abdullah. Nyang ka seutôt. Ipike lé Yahudi, soe teuma Muhammad nyoe? Ikei nyoe kutanyong jih ipeugah. Nyoe dang kuat seutôt Muhammad, ka gadôh ureueng-ureueng. Iban cara nyoe. Tapi karena keyakinan pemuda nyan, ka pasti Muhammad nyoe ureueng leubeh, ureueng teuga. Kalau tidak, tidak ada rekomendasi daripada mami nyoe, keu Muhammad. Ya seutôt teuh mi meutuah. Meuuroe-uroe ya seutôt mi. Saboh sudut kota Madinah, na ureueng tuha nunggu, memang minta-minta seudeukah keudroe. Abéh jak tanyong, na ureueng neuturi Nabi Muhammad, tapi han geujeuet peugah. Na ureueng memang biet-biet hana ituri, nan sagai deungoe. Tapi ureueng tuha nyoe ka ikhlas geuh apabila ipoh, gara-gara geubi thèe soe Muhammad, pat tinggai Muhammad, ka geuipoh keudeh. Ijak Yahudi muda nyoe jak tanyong, "Bapak, peue na, ya? Lôn tanyong, na taturi Muhammad bin Abdullah?" "Lôn turi nyak." "Siapa beliau?" "Nyak, bèk lôn peugah, bèk lôn peugah, dan kah bèk kaboh-boh watèe. Ka seutôt aju neuk meutuah eu. Kajak aju nyoe rau nyoe bèk kawét-wét neuk meutuah eu. Kajak aju trok bak sudut jih dek katanyong. Pasti, pasti na ureueng nyang peugah di mana rumah Muhammad." Neujak aju ureueng nyoe mi meutuah, cukup yakin neuk peumuda nyoe. Trok bak sudut jih, lagèe nyang peuleumah, nyan rumoh Muhammad. Jiôh mantong seuteuntang mata, watèe neujak tiba-tiba Rasulullah pun melintas. Enggak, neutunyok lé kakèk tuha nyan, "Hai pemuda Yahudi, hai, nyampai Muhammad nyan, nyan!" Ban neukalon lé Yahudi nyan mi meutuah. Kewibawaan beliau itu luar biasa. Nabi geutanyoe mi diceritakan, yaitu dalam kitab Dalail Khairat atau Barzanji. Beliau itu memang han manyang that, han paneuk that Rasulullah. Gab, badan sehat. Oleh nyan mata beliau itu sering tertunduk ke bumi. Kan meulinteung meunoe, tanyoe kan cara bacut mata tu kan. Belum kita jak-jak bak pasar malam. Ureueng inong droe teuh bak jaroe dia. Mata teuh ureueng inong kok. Tanyoe maksud jih. Na ureueng nyang karena lalée that peurumoh gob, ka meusipak buku nyang na hana geuthée. Kheun lé peurumoh droe, "Bang, jameun telepon neueu lôn han sampai neusipak neubatée, Bang. Pi uroe nyoe ngon neueu inong gob kée bak jaroe droeneuh, tapi neusipak neubatée." Kheun lé lakoe, "Aneuk batée kon ku saja ya, meusipak keudroe. Mata bék keudeh keunoe." Tanyoe ka aneh-aneh ureueng cit lôn. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau meunyoe meulangkah mi leubeh kureueng ya, watée tapraktekkan bukan ka lagée nyoe, pasti tidak. Ini kan contoh, maksudnya leubeh-leubeh kureueng lah. Nabi langkah han ubeuet dan han lebar. Nyan payah tapeutrang tu keunan tu. Jadi watée na neudeungoe dalam riwayat-riwayat diceritakan oleh mubaligh, Rasulullah itu langkahnya agak lebar. Jadi tengok berasumsi, ijak aju pikiran tengok nyang bak babu. Oh, Nabi berarti ada kejap mulu. Kan salah. Salahnya kan salah aju. Jadi, nyam nyoe rubah droe ku panitia beh. Jadi, han ubeuet that, han rayeuk that. Yang inti keuneuk peugah, Rasulullah ketika melangkah, itu pantang untuk mundur. Apapun yang beliau hadapi, tantangan yang bagaimana di hadapan beliau, nyan memang konsekuensi Rasulullah hana surot. Asai langkah ukeue. Hana teuh meurumpok ngon lawan, oh, kusurot lé. Hana, jak, jak aju. Gobnyan yakin, karena in tansurullah wa yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Asai tabantu agama Allah, tetap Allah pun akan geulindong dan geubantu geutanyoe. Wa yusabbit aqdamakum, dan Allah akan geujaga, geuselamatkan agama geutanyoe. Tetap melangkah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tahe pemuda nyang meunoe, pemuda Yahudi nyoe, ikalon tahe. Rasulullah ukeue uyueb, uyueb sabe neukalon. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, Muhammad bin Abdullah." Baru neutangah Nabi neukalon. "Nyoe, siapa anda?" "Muhammad, nyoe lôn peugah bak gata." Tapi Yahudi nyan antara 50 keu 50. Mungkin ni Muhammad nyoe meuteue lawan jih, pai pasai Madinah, ubé-bé raya ureueng. Hai, nyoe Muhammad hana that raya nyoe, nyoe. Tapi han teuntée ti meunyoe nyan, han geujok keunoe. Ya, Yahudi nyan ka main-main dah ulée. Ya, beuna. Meuseu, itanyoe hana nyang main-main, malah nyoe kan, sabai hana Yahudi nyoe tu. Tanyoe ke biasa, hampir yakin Rasulullah itu memang penolong. Geubantu kan? Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Peue teuma na, meunoe Muhammad, ilôn baroe beungoh. Berarti mulai baroe lôn seutôt droeneuh nyang keu uroe nyoe barô meurumpok. Meunoe Muhammad, berarti lôn meukat. Lôn meukat di pasar Madinah. Nyan pangkai-pangkai lôn lakée bak gob. Berarti na boh kayée dan sebagainya, banyak anggur, kurma. Nyan na sikureueng boh raga. Jadi tiba-tiba, na sidroe apa batuk ijak keunan. Ilakée bloe barang lôn." Ya gét lah, wahai Nabi. Kon gét nyan, hai Muhammad. Memang ilakée bloe tapi hana ijok péng. Nyan beuna peudeh. Rasulullah nyan ka neudeungoe sie pengakuan, jih adalah pemuda Yahudi, jih ureueng Yahudi nyoe. Tapi lagée nyan dinyatakan bahwa nyoe lôn dizalimi, ibloe ata lôn hana ijok péng. Nabi geutanyoe meu'ah. Ya, mudah-mudahan kalimat ini tidak kurang sopan lah kepada junjungan yang mulia. Istilah bahasa geutanyoe, abéh hampir ring, muh, beungéh that Nabi. Ditanyong lé Nabi, "Soe ureueng nyan?" "Ilôn hana lôn tutoe, pokok jih meunyoe Madinah nyan, hana ureueng nyang hana yo kongkong nyan, mandum yo." Rasulullah nyan langsung jalan, karena Rasulullah hana padok, hana santok pikiran ni. Kemuliaan beliau nyan watée singoh neuseumiké, langsung trok bak sasaran, trok keunong. Tanyoe ka lheueh meutheun lé BO meutheun, anda ijak keunong tiang listrik di bacut, maté lampu, inan tameudong bacut tu. Macam pikiran tanyoe. Tapi Rasulullah tidak. Deuh ju bak Nabi, ijak hai. Jadi kiban mah, nyang keu meunoe Muhammad meuseujid, lôn lakée tulông bak droeneuh, neutulông lôn. Meuseujid kan hana ibi labah na pu. Ipulang pangkai macam bijéh cit. Atau meunyoe hana lé pangkai, ipulang ata sot bijéh cit. Pokok jih tulông ipulang. Kiban cara? Nabi hana lé neukheun sapeue mi, neumat jaroe Yahudi nyan mi, neuba saja Rasulullah. Sabab tikan teupat rumoh jahat. Trok keunan mi, neuyue dong Yahudi nyan. Yahudi nyan bertanya-tanya, Berhasil peue han? Berhasil peue han? Nabi geutanyoe dengan kemuliaan. Kheun i jahé nyan i dalam paih raya tu. Soe? Soe ka beuhe that tok-tok rumoh kèe ka hebat raya awak ka. Raya keudeh tu ya. Peurumoh i jahé nyan teungoh ilawok-lawok kuah bak dapu. Soe bang, bèk pép-pép. Ka na kudusoe i luwa beurahe that, ka hana ureueng nyang beuhe tok-tok rumoh tanyoe lagèe nyan. Nyang keu bang neuteubiet ju neubuka pintoe neutampai ju beudé. Ureueng inong memang nyan jiji memang peunyokong. Lagèe inong Abu Lahab. Inong Abu Lahab meunan. Ipumpa-pumpa Abu Lahab. Bèk, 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 bèk neupeubrèe, bèk neuhambo ju, bèk neuhambo ju. Watèe ka itampa Abu Lahab lé gob, geuwoe Abu Lahab keumoe ulèe. Itanyong lé peurumoh, "Pakon?" Itampa lé, "Droeneuh bangai." "Eh, inong." Watèe bunoe ipumpa-pumpa, neuhambo ju. Watèe ipoh lé gob, "Bangai droeneuh." Peue inong? Inong di Abu Jahal lagèe nyan cit. Cit tanyong ju bang hai, soe nyang bèk meunan jak tok-tok rumoh geutanyoe. Nabi meutamah teuka. Hana teupeu tabi saleuem mangkong di dalam. Ya kan? Hai soe ilèe nyan? Hebat raya ka. Beuhe that kah nyoe. Buka ju. Inong Abu Jahal, isidot ilikot. Ibuka ju. Ha, ibuka pintoe bayeue Nabi tidong. Nyan meunyoe neuneuk cok foto, meu singoh jeuem hana mèk-mèk ureueng. Tidong. I peurumoh Abu Jahal, icukèh dari likot. Bang, keupeue lagèe ureueng dong foto droeneuh? Neuhambo ju. Beureukon tapi neupeugah-peugah bak lôn, hantom peurumpok i Muhammad bara uh sidroe, keuneuk tampai beumeugoe-goe, keuneuk poh i Muhammad nyan tiga. Nyoe bang, nyoe ka ikeu tanyoe bang, neupoh bang. Jadi, hireuen inong Abu Jahal, mi meunyoe ujeuen neumita teumpat di Jumiah Napu. Neumita teumpat nyang jeuet berteduh, berteduh. Kalau memang hana teumpat, neuneuk lakèe idin, silakan. Hana jih lôn jeuet neuneuk lakèe idin. Atau neuduek lam masjid, di mana sajalah, ya. Ureueng siang tuha nyang berbahagia, icukèh-cukèh lé inong Abu Jahal. Bang, gab that neudong, bang, hana ureueng foto droeneuh, neuteuka laju. Abu Jahal hana mèk-mèk lé, geumeunoe kalon. Neutanyong lé Nabi geutanyoe. Hai. Ci kutanyong ka jaweueb beujujur. Nyoe na katuri nyoe. Hai teubiet su. Nyan ban Nabi geutanyoe mi. Asai ka trok bak teuntang watèe ka iék ampér nyan wajah Rasulullah han tajeuet eu mi meutuah. Memang hana berigen, hana icah lagèe geutanyoe peugah kon, tetapi ada tanda-tanda yang membuat musuh itu gentar dan takut dengan sendirinya. Memang iya. Geukalon lé Jahal, neukheun lé Nabi, "Nyoe na katuri nyoe." "Hai, nyoe na katuri." Lôn, hai, lôn turi, meuteugah. Keupeue kacok dah jih? Na kacok? Hai, nak pulang. Kata Nabi, "Pulang." Jinoe, kupulang ju, kupulang ju, jinoe, kupulang, kupulang dah kok, ini nah, kok. Jadi, peurumoh Abu Jahal, watèe kalon nyan, ye, nak gawat dah kok kejadian nyan. Nyoe beurusah macam teungoh-teungoh malam teubiet mé parang keuneuk po i Muhammad. Nyoe ka na ikeue ka laén lom gura. Ka teubiet lalu ka lagèe ureueng ya kuburong kipai lé. Ikeue lé. Peurumoh Abu Jahal memang seribu tanda tanya. Pakon meunoe lakoe lôn gèt? Gèt ureueng teupèh ngon jén burong tujong. Ha? Meusurot-surot Abu Jahal. Ayang, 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 Muhammad, Muhammad, lôn pulang ni. Jinoe, jinoe, lôn pulang ju, lôn pulang jinoe. Lôn pun jinoe. Ikut, ikut, ikut. Rupa jih tinggai tujoh boh raga siteungoh, mi meutuah. Atra 10 boh raga, meunoe tujoh boh raga siteungoh. Saboh raga teungoh ka abéh, mi meutuah. Ka, itulak aju saboh-saboh raga. Wajah ateueh Nabi Muhammad han hai boh. Pandangan ateueh Nabi Muhammad hai boh. Itulak aju saboh-saboh raga. Muhammad nyoe ka lôn pulang, Muhammad ka lôn tulak, ka tulak, pat saboh, pat saboh. Nabi geutanyong bak Yahudi, "Hai, ka ci itong ata kah cit?" "Nyoe ata kah nyoe?" "Nyoe." "Ka peuriksa ilèe, nyoe ata kah?" "Nyoe, Muhammad." "Ka ci itong?" Seb lagèe icok bunoe, itong bak Yahudi nyan. "Muhammad, bunoe teuicok 10 boh raga. Man jinoe pulang, tujoh raga siteungoh." "Ikah kutanyong, saboh raga teungoh haba. Ka nyan na udolé, bunoe na udolé, awak nyoe na jaweueb, jaweueb na udolé. Memang bangai teuh." Kheun lé Nabi, "Pulang bak kah!" "Hana, hana lé, hana lé, hana lé boh kayèe tu, ulôn pulang ngon péng, iya, ngon pulang péng." Ikheun lé Yahudi nyan, "Kacok ju bak kah!" Icok ju péng-péng, icok ju péng, oh, ju péng, oh, ju péng. Jadi sira iwoe nyan mi meutuah. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, luar biasa anda Muhammad. Padahai badan gata hana that rayeuk. Di pasar Madinah, watèe barang lôn icok, na ureueng nyang lhèe goe bak tuboh gata Muhammad, kekar badannya, berotot. Tapi kenapa mereka tidak berani melawan bapak tadi? Pakon? Pakon gata, hai Muhammad, nyang beurani lagèe nyoe?" Nabi hana neuteupeue sapeue, mi meutuah. Neubeurangkat Nabi, selesai tugas, beurangkat. Tapi Yahudi nyoe hai peuleueh, mi. Jilét Nabi geutanyoe rot likot, "Muhammad, tapreh, Muhammad, tapreh. Muhammad, nyatakanlah kepadaku siapa engkau, wahai Muhammad." Neukheun lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Lôn adalah utusan Allah di akhir zaman, membawa umat manusia kepada jalan kebaikan dan bertauhid kepada Allah dan Rasulnya Allah, inilah Muhammad bin Abdullah." Teudong nafah Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, kalau benar ianya engkau adalah seorang utusan Allah, dengarkan, hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, lôn uroe nyoe ka sajan gata, Muhammad. Lôn ka lôn tamong Islam, bawalah, bimbinglah saya ke dalam Islam. Muhammad, nyoe atra-atra nyoe barang-barang lôn mandum, lôn sedekahkan untuk perjuangan agama Allah Subhanahu wa Taala." Luar biasa, mi meutuah. Maka tatrek u likot. Ija hai. Hai meutuah, ija hai hana jeuet takeubah ya memang. Sabab jih generasi le ija hai. Ija hai pintoe hana teumé tôp. Jadi lagèe ureueng ketakutan. Isuroe, disuroe, isuroe, disuroe, imita kursi kan, man kana jiôh kursi hana lôn suroe lé lôn. Lagèe na nyan laju. Iduek jih ateueh kursi nyan, meukeukot. Di peurumoh Abu Jahal. Kuah bunoe bak beulangong likot nyan hana meuteumé pakoe lé nyoe. Aweuek bak jaroe. Itanyong lé inong Abu Jahal, "Hai, droeneuh peue jeuet meunan ilèe? Beureukon beuhe that droeneuh." Neupeugah hana meurumpok Muhammad sidroe, watèe jak ramé-ramé, hana jeuet poh sidroe teuh. Nyoe tanyoe sidroe jak. Takheun aneuk muda nyan, aneuk muda ciret, ubé ôk. Nyang hana beuhe droeneuh peue atra. Mata Abu Jahal ka teudong meunoe. Teuingat peurumoh peue ka maté dah koke nyoe. Geureuntak tiga ngon aweuek nyoe. Oh, kupéh ngon aweuek nyoe. Keu bèe. Ka keudeh goe. Eh, Muhammad hôi jak. Rupanya di luar kesadaran mi meutuah. Gadôh sang. Bak teumakot gadôh. Nyan hai adak geutanyoe pih na sit tarasa nyan kan. Bak teumakot that. Tinggai hana tathèe droe teuh lé nyoe. Na nyan. Hai ni punyueng keudroe ni droeneuh. Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Pakon meunoe droeneuh lagèe ureueng droe-droe? Hai bangai, hai kaim kah, hana kateupeue kah? Nyoe kon, meunyoe brat kapeugah haba, kah kutampa kah." Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Beureukon hantom ngon lakèe tampa kèe nyang keu uroe nyoe? Sabab brat that kageungke kah hana kateupeue keujadian." "Nyang keu kareuna hana kuteupeue, kutanyong bak droeneuh peue atra keujadian, droe-droeneuh ka lagèe cicém pala keunong ujeuen meunoe." Kheun lé Abu Jahal, "Hai, aneh that Muhammad nyan. Aneh. Idroeneuh watèe ka han ék poh ka aneh gob." Beuh, yo peugah yo. Na ureueng-ureueng inong meunan mi meutuah. Kheun lé Jahal, "Hana kutukon, lagèe nyan kubuka pintoe. Memang kukalon wajah Muhammad. Tapi droe ku, ah, kujeuet meugerak lé kèe ka keudong meunoe dong. Sabab kuteupeue meunyoe meugerak takot irungkong kèe ka kudong. Nyang ka bak kudong nyan, ku-eu muka Muhammad, tapi nyang yo kèe keu singa nyan, alèh pané singa." Ikheun lé peurumoh Abu Jahal, "Nyan muboh nyan peungeuh kèe hana." Bèk kapeugah hana, tu jadi kutampa kah. Hai kiban neupeugah na rimong na singa. Ilikot droeneuh kon kèe dong, ikèe hana teupeue. Nyan na peue teupat, nunggu kiamat donya han teupat. Karena apa kon? Tidak punya ambisi atau punya niat untuk mencelakakan Nabi Muhammad. Bak peurumoh nyang rencana poh tu Abu Jahal, maka Allah geupeudeuh teuh bak jih. Nyoe meunoe keujadian mi keulebihan Rasulullah. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue? Nabi Muhammad kon ngon sesama Islam beungèh. Teutapi peue cit? Keu Yahudi han beungèh, apalagi sesama Islam. Maka al-Islamu kal jasadil wahid. Ureueng nyang Islam nyoe geuibarat lagèe tuboh nyang saboh. Apabila talontarkan kalimat-kalimat cacian untuk saudara kita, yakinlah itu saudara. Jiwa kita ini bersatu. Maka tidak sempurna iman seseorang nyan gohlom na rasa cinta keu saudara lagèe cinta keu droe, kata Rasulullah. Nyoe meunoe mi meutuah. Neukalon deungon ajang-ajang ureueng nyang saling melontarkan kalimat nyang hina po nyoe, hina po jéh. Mereka lupa bahwa ini adalah saudara geutanyoe ureueng Aceh, ureueng beriman kepada Allah. Nyang hék lom uroe nyoe, sagoe nyoe keuneuk jihad. Soe keuneuk poh? Ureueng blah déh. Ureueng blah déh keuneuk jihad, keuneuk poh ureueng blah noe. Watèe keuneuk muprang dua geuh, nyang blah déh Allahu Akbar, blah noe Allahu Akbar, jihad peue nyan? Bandua syahadat meuteumé syahadat se, nyoe kon ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuah ayah nyang berbahagia. Meunyoe tayakini droe teuh memang cinta keu Nabi, teuneuk ikot sunnah Nabi. Karena hana teumpat laén, bukan? Hana teumpat laén, hana bak sosok manusia nyang laén, itu yang bisa dijadikan contoh, tauladan. Kenapa? Karena Allah yang menyatakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ureuëng syik meutuah berbahagia, adalah pada diri pribadi Rasulullah itu suri contoh tauladan yang baik itu pada Nabi. Maka jih takalon Nabi meunoe goe, pakon geutanyoe meudeh. Nyan taduek ju taresapi, "Ya Allah, lôn bék sampai lôn plueng daripada garéh sunnah Rasulullah." Kôb jai sunnah-sunnah Nabi meutuah. Mungkin walau han abéh tapeugah malam nyoe sinoe, insya Allah tapeugah bak kali-kali nyang laén meutuah. Arti jih Rasulullah juga menghimbau, dalam rumah tangga jangan pernah ada keretakan. Baik suami, istri, anak, nyoe geujaga. Droeneuh umi, droeneuh. Tanyoe pernah kita merasa cemburu kan? Watée taeu suami geutanyoe sibuk ngon HP. Ini semua sudah kejadian pada keluarga-keluarga Nabi, sehingga atra nyoe mandum ini menjadi sunnah keu geutanyoe uroe nyoe meutuah. Cuman kon kejadian kon ngon HP, tapi dasar kecemburuan itu ada. Nabi geutanyoe na meutuah. Nabi geutanyoe super cemburu manusia nyang keu Nabi geutanyoe mi. Sehingga neuklaim lé Allah, istri-istri Nabi sepeninggal Nabi itu haram untuk dinikahkan bagi siapa saja. Beutokoh hebat that jeuet, hareuem meunikah ngon peurumoh Nabi. Walau Nabi ka wafeuet, karena beliau adalah manusia paling cemburu meutuah. Neujaga perasaan nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon watée bak saboh prang difitnah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Difitnah bahwa beliau yaitu dengan saya Marwan, na meucukéh-cukéh di likot, Nabi dua uroe dua malam han teungeut mi. Merasa, "Ya Allah," peukeujeut meunoe, bimbang. Memang pribadinya Rasulullah itu ateueh miyueb keu likot nyan hana padub bak Nabi. Tapi watée Allah keuneuk padub mi, han deuh. Ifitnah lé konco-konco Abu Jahal mi meutuah bahwa Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha na maén-maén serong ipat likot deungon Marwan. Mi meutuah. Tersebar berita nyan, Nabi geutanyoe malée mi. Han teubiet-teubiet, yaitu i rumoh. Teungoh-teungoh malam imaén pikeran, "Ya Allah," ngon ie mata, karena cemburu that. Neumeunikah ngon Aisyah di bawah umur, tapi Nabi hana neuwoe. Bikir, manusia bikir. Imeunteuk bikir bahasa kita, bahasa tanyoe perawan, gadis, putik. Neumeunikah lé Nabi mi meutuah. Teuingat Nabi, "Ya Allah, han mungken ureuëng inong lôn lagée nyoe. Meunyoe memang watak atau memang perawakannya tidak baik, garis keturunannya tidak baik, tidak mungkin Allah nikahkan ngon lôn nyang meunan." Tapi gelisah beliau. Tiba-tiba kan neupeutreun ayat lé Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Muhammad, jangan gundah, jangan sedih engkau Muhammad. Yakinlah, ureuëng inong-ureuëng inong nyang gét akan lôn keubah kepada ureuëng agam-ureuëng agam nyang gét. Demikian ureuëng agam nyang gét akan lôn keubah ureuëng inong-ureuëng inong nyang gét." Nyan baru lega Rasulullah mi meutuah. Nyan neuwoe Aisyah bak watée nyan juga lom treun ayat mi, han jeuet geukalon lé Nabi, han jeuet geukalon. Sabab cemburu that Nabi geutanyoe mi meutuah. Tapi bak watée nyan lheueh treun ayat baru lega. Rasulullah yakin bahwa Aisyah itu wanita yang baik, tidak mungkin berbuat serong di belakang. Gét. Makanya pelajaran kepada anak-anak muda. Apabila geutanyoe menginginkan dara barô, dara barô nyang hantom icukéh lé gob, boh lam ôn, maka tanyoe pun bék cabak jaroe, bék tacukéh-cukéh inong gob. Meunyoe geutanyoe jeumot tacukéh aneuk gob, dara barô nyang geubi geutanyoe atra ka jicukéh lé gob. Nyan ingat sampai maté neuh. Tanyoe buet saboh macam, aneuk gob gonta-ganti likot honda. Sigoe-goe taho tapeuplueng nyoe. Watée giliran ka geutanyong lé mak, "Ai, hana tameukawen-meukawen gata nyak, mak gara maté, pajan teumé teungku cucoe?" "Singoh mak tameukawen." "Meunyoe tameukawen nyak, taeu inong-inong nyang gét." Kiban neuwasiat oleh Rasulullah, "Tunkahul mar'ah li arba'," geuyue mita peuet boh nyang na kriteria bak ureueng inong nyan tacok keu peurumoh. "Mak, teunang mantong, mak. Lôn akan lôn mita ureueng inong nyang hana pernah teubiet i rumoh, nyang pakai cadar, nyang jeuet jiafa, yaitu, peue kheun, kitab Mahalli." Hayeue that seunajoh. Beu nyang kitab Mahalli keudeh. Teuka geutanyong lé Teungku Kawakét, "Ikah jeuet keu beuet?" "Nyang keu beuet ikei meunan." Maka le bak geutanyoe ni kira, watèe calon droe keu peumimpin, oh, iya that. Watèe giliran geuyue beuet baru, ah, oh, ah, oh, ah, oh, oke. Hana malèe musibah. Ya, nyang keujih bèk sampai kejadian meunan. Jadi, tanyoe keinginan boleh besar, tapi kita jaga pribadi kita itu kita jaga. Bèk sampai pribadi geutanyoe itu tercemar atau geutanyoe pernah melakukan perbuatan-perbuatan yang menimbulkan fitnah atau memang jeuet keu gunjingan, jeuet keu bahasa gob hana gèt. Ini kita jaga. Apabila kita pandai menjaga kepribadian, insya Allah mi meutuah yang berbahagia, aduen-aduen lôn nyang meutuah, calon geutanyoe pun disiapkan oleh Allah itu ureueng inong-ureueng inong nyang gèt. Demikian droeneuh adik-adik lôn, ureueng-ureueng inong nyang neumeuheuet linto droeneuh memang ureueng gèt, maka neupeugèt pribadi droeneuh beugèt, insya Allah gèt nyan akan dijumpakan oleh Allah dengan pribadi yang baik juga. Nyan poin mi meutuah dan neugari. Meunyoe nyan landasan, insya Allah. Meunyoe kon ngon nyan, meunyoe cemburu hana peue tanyong mi. Bahkan le ureueng agam uroe nyoe bak media sosial itu sudah hilang kecemburuan. Hai peurumoh ya dè droe bak TikTok hana cemburu ureueng agam. Nyang ka jeuet minah droeneuh seulaku ureueng agam, ka jeuet neupeugèt droeneuh lagèe si manusia nyang di sare nyang na nyang baroesa nyan. Nyang manusia siteungoh kong nyan dan diri droeneuh. Keu kok sakét até bu tinong nyan. Pane inong nyang ka abang tengok? Padahai taeu kontestan-kontestan laén na hi ureueng baju, nyang hana hi ureueng keu jih, keu jih meunang. Hireuen droe ku, ada sujud lom, klik lom, untông hana droe ku inong. Abéh top kaya mé-mé nan Aceh. Nah, hebat dah. Dia kan hayeue kan? Padahai ni kan hayeue program gob kan, memang sengaja dimenangkan untuk dia mencemarkan nama Aceh. Ini jatuhkan, hanjeuet lé singoh seuramoe Mekah. Pakon ipat banci kan ai? Ipat ija di Banda Aceh. Dan awaknyan dimanipulasi uroe nyoe kehidupan bahwa nyang nyoe ka dilegalkan. Ceurapée baroesa trok Jakarta na tingan. Nyoe lôn lakée meu'ah kepada pendukung beuh. Ilôn nyoe lôn undang jak peugah haba ulôn tuan. Nyan ikei hayeue ku jak tanyoe na. Ikei gelo ku ju meunan. Ya meunan. Karena ceurapée nyang pakai kupiah meupunyok likot nyan, yaitu bajée putéh Paulus Kristus nyan. Nah, itu Jakarta. Nyang kong nyan kali peugah bak pemerintah Indonesia, mereka suruh legalkan. Ya, jangan kalian tentang, berikan rahmat bagi mereka sesama jenis, biarkan mereka nikah sama menikah, kan bisa punya keturunan. Nyang kong nyan. Nyoe han mustahil ukeue nyoe akan dilegalkan nyoe. Nyoe bahaya. Nyang lôn khawatirkan, meunyoe Jakarta ini beukeumah ini. Aceh bèk sampai ternoda dengan kasus-kasus nyang model lagèe nyoe. Dan geutanyoe bansa Aceh pun bubeuhe. Maka ilôn kaedah-kaedah jameun nyan ho ka untuk bansa lôn, bok ka gadôh. Aceh beuhe bak muprang, Padang peugah haba, Batak duek i kantô nyang boh atô ureueng Jawa. Nyoe na hafai sabe nyoe. Idroe ku saboh teumpat kuak pidato, kuak peugah kaedah nyan, itelepon lé teuntara. Pak Teungku, datang ke kantor. Tinggai keu putra kalon. Jak aju ilôn kan? Trok keunan yue duek, itanyong. Itu waktu Pak Teungku pidato itu ada bilang Jawa-Jawa itu apa? Itu penghinaan ya? Kupeugah hana kuhina ilôn, suku Jawa itu orang baik. Kalau dibilang yang nggak baik, di Aceh pun banyak yang tidak baik. Nggak usah di Aceh. Di Mekah, di Arab sana banyak juga yang tidak baik. Ha? Ya gitu juga kita suku Jawa, suku Aceh, semuanya sama. Banyak yang baik, ada juga yang tidak baik. Terus maksudnya apa? Lôn jelaskan bak jih. Aceh beuhe bak muprang. Orang Aceh itu dari lahir itu sudah mengenal senjata dan darah yang ada di dalam tubuh bangsa Aceh itu mendidih. Memang arahnya untuk perjuangan. Itu orang Aceh. Maka Aceh beuhe bak muprang. Padang peugah haba, orang Padang itu jago ngomong. Ngomong aja dia. Kalau orang Batak itu memang ahlinya di perkantoran. Banyak sarjana-sarjana hukum itu dari orang-orang Batak. Demikian orang Jawa yang mengatur kehidupan kita sekarang orang Jawa. Saya tanya sama Bapak, pernah tidak Bapak bermimpi, Pak? Meulumpoe meudo keu bit-bit ikatan. Na tan meulumpoe ureueng Aceh jeuet keu presiden? Ai hana. Nyang keu meunyoe lam lumpoe hana, nyang keu bit-bit leubeh lom, leubeh hana. Nyang keu nyan kupeugah droe ku. Maka lôn peukheun, lôn tet seumangat juang bansa lôn, nyoe peunyakét-peunyakét meunoe neutulông jaga syara lôn, neujaga. Nyoe apabila memang ka keunong nyoe singoh meutuah hana pat lé taneuk kheun ho nyoe. Dari phon ju bèk tapeubiyeu. Dari phon bèk tabi keuseumpatan. Meunyoe dari phon han tabi keuseumpatan, mereka tidak punya peluang untuk menguasai Aceh, untuk memporak-porandakan Aceh. Kita jagalah persatuan dan kesatuan Aceh. Oh, putra uroe nyoe Teungku, umpamanya. Ha? Oh, nyoe, uroe nyoe teungoh na pengajian, ramaikan meunasah. Na beuet di meuseujid kan? Nah. Sistem jih na beuet? Na, na, na. Jak nyang tan. Neujak mi. Nyoe neueu cuaca-cuaca meunoe. Bèk sampai watèe ka geumpa, droeneuh barô neutupat seumeujid, ilôn nyan nyang bèk mi. Sayanglah, watèe ka geumpa tupat seumeujid, bèk ilèe tanyoe, meucina pih tupat di seumeujid. Bèk meunan. Tidak malukah kita mi, ayah? Neusipike, han malèe geutanyoe. Ibadat kureueng, bak beuet han tatem jak, tapi rezeki geubri lé Allah. Ini kan sama halnya seumpama Allah geubri rezeki keu Cina. Sabar. Iji hana ibadat, hana tauhid, hana ya beuh, hana teupeu, tapi mereka makmur, udép mangat, karena merupakan surga mereka inoe di donya. Geutanyoe ureueng nyang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan tanggui syariat agama Allah. Pakon bab sumbayang ayah uroe nyoe gohlom merasa terpanggil bak até geutanyoe. Meunasah-meunasah masjid-masjid dikumandangkan azan. Laén dumpeue ka tatem, nyoe bak sembayang nyoe tipu teuk ureueng syiek lôn. Ha, untuk memang menyelamatkan dan memerdekakan pribadi kita, itulah ibadah solat. Bèk tapeunteuk, meunyoe ibadah solat mi meutuah, laén-laén nyan akan jalan. Lam rumoh tangga ka gèt. Lam rumoh tangga ju phon gèt. Hana lé beunci, hana lé ék amper mi meutuah. Watèe sigoe-goe pép-pép ureueng inong, ureueng agam geutu'oh leurai, hajeuem tuah, katueng ie sembayang, karena kemarahan itu adalah sepak terjangnya Iblih. Iblih peugöt ngon apui. Nyoe beujeuet tapeugah tanyoe agam. Iblih geupeugöt lé Allah ngon apui. Apui tutong, apui nyan lawan jih ngon ie. Maka meunyoe tanyoe ka emosi, ya tueng wudu. Ngon wudu nyan singoh reudam apui, tanyoe han lé beungèh teuh. Istighfar sebanyak mungkin lam rumoh tangga. Beujeuet tapeugah bak ureueng inong. Takheun cemburu kalimat bunoe mi. Teutap na cemburu, tapi beujeuet taleurai. Droeneuh watèe neueu ka meulaén suami, bèk neucok tindakan, bèk neutudoh. Tanyakan baik-baik, "Cubang, lôn merasa curiga, lôn HP ka meulaén neuboh, kunci pola ka neuubah, lé nyan ka neusom-som bak lôn, peue na laén-laén tu?" Hana, ya, meuseujid kan bèk droen bèk curiga. Lôn abang cemburu, wajar, abang, wajar, wajar. Aisyah juga pencemburu, cemburu that. Karena Rasulullah neumadu banyak istri, neumeukawen, le nyoe teungku, neumadu itu setelah sepeninggal Khadijah radhiyallahu anha. Lheueh wafeuet Khadijah, watèe ka meunikah ngon Aisyah, nyoe ka na peurumoh Rasulullah meupadum droe. Maka ketika hana bak Aisyah, Rasulullah duo keudeh. Suatu ketika, bak duek-duek nyoe, neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah." Ya, karena kan, Aisyah merasa bahwa di antara istri-istri beliau yang groen, yang bahasa katanya yang groen, groen mandum peurumoh Nabi dan tari-tari. Tanyoe peurumoh peuet nyang saboh singèt uneuen, saboh singèt wie. Kan deh, Nabi mandum groen mim dua. Tapi karena Aisyah, karena aneuk miet dan perawan, maah, neutanyong bak Nabi. Neukalon cuba, cuba, neudeungoe bupai that, cara bijaksananya Rasulullah. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, sebenarnya di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cintai? Nyang lumbôi sa galak, nyang lumbôi sa cinta, nyang brat that cinta droeneuh keu soe?" Neupeugah lé Rasulullah dengan senyuman, "Itulah kepadamu, hai Aisyah." Keu lôn. Teuma nyang laén? Ha, nyang laén, lheueh nyan laju berarti phon keu droen, paling brat keu droen. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, buktinya apa?" Nyan, kadang nyan kan karab-karab hi keu filem tanyoe nyan. Filem na cit tanyoe meujan-jan meunan. Maka jih droeneuh ureueng agam, meunyoe teukeudi neuwoe u rumoh, neueu ureueng inong teungoh sijuek keunan, meukot-kot. Geutanyong lé cubang, kalian dah bumbu. Bajèe nyang gojek, ha, bèk dikeun nyang sakét that. Nyan han puléh-puléh. Meunyoe peureulèe beupuléh, bèk neumè bak ubat. Nyoe beujeuet ubat, na neumè pulpen, keureutah neutuléh, neutuléh. Bèk neumè, ureueng inong meunyoe ka siuroe han puléh, dua uroe han puléh, bèk lé neubloe ubat. Cok pusok bajèe kèt, peuduek likot honda, mè bak toko meuh, geu-eu meuh puléh geuh. Memang nyan ubat, Teungku meutuah, memang nyan ubat. Bloe keudeh, walaupun hana jadi ada bloe keudeh, teuntèe-teuntèe, hai peuet juta ka simayang, putra teuh bloe teuma nyoe. Teuntèe-teuntèe nyang keudroe teuh. Nyan watèe geu-eu meuh lé peurumoh geutanyoe ka meulayeue teubiet reuôh nyan. Alah. Ban ka meulayeue teubiet reuôh, dah tunyok ka jeuet, honda. Keu lé mani hana jadi bloe. Memang ka rencana bloe, ya pun puléh sakét dah. Cuma meunyoe trok rumoh teungku sakét lom, nyang keu i luwa pintoe inan neuhom ju laén, hana jeuet tan. Maksud jih ureueng inong neusayang, bèk neusakiti. Umi nyang Tuhan berbahagia. Watèe neukheun lé Rasulullah, "Engkau meminta bukti kepadaku?" "Iya. Yang namanya manusiawi, lôn pengen kalon buktinya apa bahwa lôn yang paling dicintai di antara istri-istri yang lain." Neuleueb sineuk anggur, anggur cukup lagak. Ada riwayat menceritakan kurma, ya. Neuleueb sineuk lé Rasulullah, neujok bak Aisyah, "Ini buktinya bahwa aku lebih mencintaimu." Lheueh nyan baru yang lain. Seunang that Aisyah meutuah, kub seunang. Sang kurma nyan hana pajoh-pajoh. Ha, atau anggur tadi, itu hana pajoh-pajoh. Watèe ho nyang neujak neuba neungieng-ngieng, brat that cinta Rasulullah, brat that cinta Rasulullah. Ho nyang neujak, nyan dum seunang Aisyah. Cara Rasulullah menyenangkan istri. Ka, malam nyan, cit meunan keujadian neurok lé Allah. Rasulullah neuwoe teuk bak istri nyang laén. Rupanya, peurumoh nyang laén pun neuajukan pertanyaan yang sama. "Ya Rasulullah, jadi sebenarnya droeneuh peue leubeh keu Aisyah, eh?" "Kon." "Soe di antara peurumoh droeneuh nyang paleng neucintai?" "Nyang keu droeneuh." "Bukti jih?" "Neuleueb lom aneuk kurma, neujok." Nyan pat bukti. Seunang that. Ho nyang neuwoe Rasulullah, keujadian sama mandum neujok. Artinya ada keadilan pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka, malam singoh, punya niat baik, ada rencana. Tapi kita tidak tahu kan di balik rencana ini ada apa. Itu rencana Aisyah radhiyallahu anha, mulia droeneuh. Tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira kalau nantinya lôn peugöt khauri rumoh beuh jeuet, enteuk neuyue woe istri-istrimu yang lain itu neuyue woe mandum. Ha? Neuyue woe keunoe meusapat tapajoh makanan sigoe ramé-ramé." Nyang tapike tanyoe kon, göt that goyoe. Putra ka meurumpok buleuen saboh sidroe goyoe. Hai ureueng agam. Watèe taneuk madu tanyoe kan, hai tasom-som bèk tapeugah kan. Meuseuti keudeh teupeue lé peurumoh tanyoe, iyue woe, iyue peusapat droe. Man ka aneh nyoe, putra keu keuneuk kiamat laju tinggai deuh. Hana lom na keujadian nyoe. Maka Rasulullah neuteupeue dan deuh bak Rasulullah han padub. Göt, kata Rasulullah. Malam singoh keujadian, lheueh neubangun. Aisyah punya rencana lain. Neupuwoe teuk istri-istri Rasulullah mandum duek bak saboh rumoh, na makanan, pajoh teuk makanan. Teungoh pajoh-pajoh makanan nyan, neubeudôh Aisyah meutuah radhiyallahu anha. Neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, hati ini, nyoe até nyoe, hawa that keuneuk deungoe, iteubiet lam babah droeneuh. Di antara istri-istrimu semua, siapa yang paling engkau cintai?" Nyan meuseumpat geutanyoe Teungku, nyang bu hantom ulée nyan. Iban cara kupeugah. Tapi Nabi na teknik, karena orang pintar itu na cara, han goyang dengan pertanyaan lagée nyan. Neubeudôh Rasulullah neupeugah, "Dengarkan wahai istri-istriku." Aisyah seunang that nyoe, apa sih keugoyang, keugoyang. "Istri yang paling aku cintai ialah istri yang aku berikan sebutir kurma." Mandum na mubi, mandum seunang. Geupeugah lé Aisyah, keu gobnyan meunan, Aisyah ku seunang. Berarti droe ku, berarti droe ku, droe ku na. Nyang laén na cit. Berarti mandum seunang. Itulah kebijakan bak Rasulullah. Han sampai membawa beungéh dan pertengkaran. Nyoe meunoe harapan geutanyoe. Nyoe meunoe neuajarkan lé Rasulullah. Kenapa geutanyoe kon meunoe cara? Droeneuh ibu-ibu, adik-adik lôn nyang barô neumeunikah. Ka na aneuk miet droeneuh, saboh, dua umpamanya. Ini pasti beban keluarga berat. Berat. Ilôn lôn sadari, pakon bisa lôn angkat tema nyoe. Kenapa? Karena saya belajar dari peurumoh droe lôn. Ya, teuh lôn kheun peurumoh droe, hana payah teuh that, dak jui-jui meunoe kali kawin. Beutôi jih kan? Pernah iteubiet mim dua, tanyoe ban-ban kawin. Ha, pulang geutanyoe ureueng na, umpamanya ureueng na keluarga, tanyoe ureueng kaya kan. Kita terlahir memang di tengah-tengah ureueng berada. Itu kan hana pernah kita rasakan. Kiban hék taseumeurah, kiban hék tamagun, hana pernah. Jadi giliran geutanyoe ka tameukeuluwarga, maka beban dalam keluarga itu ditanggung oleh istri. Karena setiap harinya tugas istri magun. Hai kheun lé awak nyoe pun di sumur, di dapur, di kasur, di sumur, di dapur, di kasur, di tatabe nyan. Ujong-ujong bak kasur. Meutamah lé saboh. Ujong-ujong bak kasur meutamah lé saboh. Laén bak nyan na bu ureueng inong, na ureueng inong bak geuduek-duek, droe geukheun. Peue hana bu laén ureueng inong teuh meukawen? Buet seumeurah. Lheueh seumeurah tagun bu, tagun kuah, peusaneuk aneuk miet, buwoe lakoe, peusaneuk lakoe. Singoh lagèe nyan lom, singoh lagèe nyan lom. Ha, tamubuet sang meunoe can habéh ka teuh. Na ureueng inong nyang peuteubiet kalimat nyan. Maka lôn peugah mi meutuah. Tapeugah di tanyoe hék that lam rumoh tangga mi. Fatimah, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika dinikahkan dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, pernah juga kejadian merasa hék mandum beban keluarga geutanggong lé gobnyan. Maka bak suatu ketika, mi, meunyoe bahasa geutanyoe hai tatheun lé, neuteubiet Fatimah neuplueng bak rumoh ayah neuh, "Ayah! Ayah, hai lé, ayah, hai lé!" Neubeudôh Rasulullah. "Ya Allah, su sinyak lôn meutuwah nyoe goe pakon?" Neutamong laju Fatimah, "Ayah, hai lé, ayah. Lôn pike lôn meukawen mangat. Teunyata hék ayah, brat that-that hék lôn. Neu-eu ayah lôn peugah bak droeneuh ayah beuh. Ilôn meunyoe keuneuk tagun kuah, nyoe keu geutanyoe ju bék idéh tagun kuah, keudéh, hana. Watée lôn neuk tagun kuah, lôn cok capli ayah, lôn cok capli, lôn cok bawang, lôn cok tomat, lôn cok, lôn péh, lôn peuduek bak batée seumeupéh, lôn péh, lôn péh, lôn péh sampoe céh, jeuet keu alat. Óh lheueh lôn cok beulangöng pih meunan, lôn neuk tagun bu pih meunan, hék that lôn ayah, mandum payah takeureuja ngon jaroe nyoe." Neukheun lé Rasulullah, "Meuseu bék meunan kiban cit idroeneuh?" "Meunoe lôn ayah, ilôn bék hék." Maksud jih dumpeue beumasak keudroe. "Ma ék jeuet ayah?" "Hai ya, tadeungoe ya. Nyan campli, bawang, tomat, boh halia, teuneuk peugöt keu kuah. Gata han tatem keureuja. Lôn peurintahkan campli, bawang, tomat, dan halia nyan, lôn peurintahkan. Deungon izin Allah, mereka akan berjalan dengan sendirinya, iduek ateueh batée neupéh. Lôn peurintahkan batée neupéh, ipéh campli nyan, iteubiet jeuet keu alat, hana payah takeureuja meutuwah eu. Demikian breueh, itamong keudroe dalam panci, panci irah keudroe ilée ié, óh lheueh nyan ibeudôh iduek keudroe ateueh kompor, apui udeb keudroe, bu masak keudroe, hana hék lé." Neukheun lé Fatimah, "Ayah, pakon han dari barokon meunan ilôn mantong?" Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, jeuet neuk. Meunyoe Allah beukeuheundak, hulom lôn lakée, Allah neubi neuk meutuwah. Tapi lôn tanyong bak gata, kalau semuanya serba praktis, tanpa menguras tenagamu, wahai anakku, lewat jalan mana engkau ingin menempuh dan masuk ke dalam surganya Allah?" Teudong Fatimah. "Maksudmu apa, Ayah? Peue maksud droeneuh peugah meunan, Ayah?" "Meunoe, hai Fatimah, neukalon teuk lam kitab Jauhar, ya, lam Jauhar imi, iluwa, meunyoe lam Sirus berarti iluwa. Neupeugét inan, sidroe ureueng inong mi bergegas, artinya siap-siap, karena siateuk ka keuneuk woe lakoe geuh. Geusiap-siap, watée teungoh geusiap-siap geumagun nyoe, tiba-tiba geutok-geutok pintoe, ka geuwoe lakoe. Ban geuwoe lakoe, geukeubah masakan bak kompor, geuplueng peurumoh, geujak leueng tika. Tika. Nyan lagée nyan geuleueng tika mi geutamong peurumoh, takheun lé geutanyoe, "Ayah, ka droen woe," tacôm jaroe. Neuduek lé ayah, neuduek. Neuduek lé ayah. Taplueng tacok ié saboh glah, tasileueng mi. Nyoe lam kitab geuceuritakan mi, tasileueng keupada suami. Neukheun lé suami, "Pakon gabuek that?" "Meunoe ayah, kuah ipat bak kompor, tapreh that, tapajoh bu, masak seu-um-seu-um mangat ayah." Taplueng watée teuneuk mat, kram tutong jaroe. Uap daripada tamagun nyan, uap nyang panas, nyan keunong wajah geutanyoe. Neupeugah lé Nabi geutanyoe nyang mulia mi, nyan muka nyang tutong ngon uap tamagun nyan, jaroe nyang tutong keunong kompor nyan mi, hareuem teuseuntuh api neuraka. Subhanallah. Nyan ban mi, leubeh-leubeh mi neutem suap makanan. Kecintaan kepada suami itu semua dihitung oleh Allah. Inilah amalan-amalan tambahan yang nantinya kita butuhkan dikala geutanyoe tawoe hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Le that hikmah geutanyoe ureueng inong mi. Maka jih bék mupép-pép, bék taseueb barang keupeue, bék takheun barang keupeue tanyoe. Nyai tanyoe ladôm suami teugoe na ureueng inong nyang di luwa garéh. Na. Lôn kali lôn. Ureueng agam hana saboh na kadang-kadang teugoe ka geutumpang ju ureueng inong. Bak honda geujeungeuk peunang kuwoe. Hana sapeue kan? Ai, hana geujok péng re. Mai hana geujok péng keu peunuwoe, kipa ureueng inong. Mi hana geujok péng keu peunuwoe, berarti meunyoe na péng baru kuwoe, mi hana péng hana biwoe. Ka meunyoe droeneuh keu peunuwoe, penting keunan neupuwoe, nyoe bahaya ureueng inong mi meutuah. Leubeh-leubeh ureueng agam sakét até geuh, tersinggung perasaan, geubeurangkat, nyoe terancam ureueng inong. Droeneuh terancam. Nyoe meu'ah. Watée lôn ujeum kon lôn sukat watée, karena lôn tu kadang-kadang pembahasan itu ada yang rada-rada 18 tahun ke atas bacut. Jadi bèk sang-sang ikeu aneuk miet dia peugah kon-kon dan peureulèe keu geutanyoe. Nyoe ka jeuet. Nyoe na sinyak-sinyak nyang gohlom teungeut neudoe punyueng dah. Ladôm geutanyoe mi tapeukayé, nyoe meu'ah, nyang baru-baru kawén, nyang ka tuha-tuha hana lé biasa kan? Tapeukait sesuatu dalam kehidupan itu dengan hak geutanyoe untuk khadim suami. Contoh, sesuatu yang kita minta kepada suami itu tidak mampu ditunaikan, karena kan sifatnya dunia. Lam kitab geupeugah, bék tapeukumat suami, bék tapeubrat suami dengan perkara dunia. Contoh, hawa teuh bajée barô, hawa teuh kulkas barô, hawa teuh TV barô, sementara suami hana péng. Sementara suami hana péng, ya kan? Tapi kita taberatkan, sehingga watée hana ék geubloe, enteuk malam watée geuwoe suami rencana geuneuk tunai hajat dengan istrinya. Sang ngon kalimat nyan neutuho mi, "Tok, ka meuninggai ko?" Ka maksud jih bék that lôn pacéh kari, beumuho lah. Bék teuh tunai hajat peue gatoh ék teuh kée. Hajat cit nyan. Watée geuneuk tunai hajat, geucukéh, gét tadi. Pulang malam-malam Jumat, ini watée neuk peubuet sunnah. Kan bami sunnah nyan jareueng ureuëng tuha. Nyan meutuah lôn peugah. Pulang ujeuen-ujeuen meunoe tinggai, hana meuho tinggai nyan. Bang geupugoe ureuëng inong, ureuëng inong mantong meubayang ata bunoe. Hana geubloe, geuwoe hana geupuwoe péng. Itanyoe talibatkan, ya, tapeukait keunan, watée geupugoe lé suami beungéh. Keudeh aju, keudeh aju, keudeh. Kon putra salah. Peue salah watée woe-woe droe sagai, woe nyang hana peureulée tapuwoe, nyang peureulée hana puwoe. Tinggai ureuëng agam, tapi peureulée mandum ka lheueh kupuwoe. Nyan weueh até lôn, lôn koh mantong bék lé lôn peugah bab nyan. Takot eunteuk meusireuek haba teuh, reuek ka hana sopan bahasa lôn teumakot lôn. Jadi, teupéh peurasaan suami. Droeneuh balek keudeh keu neuéh mi, nyoe meunoe, neupeuligét suami, geuéh suami dalam keadaan tersinggung perasaan dan terluka. Nyan neupeugah lé Rasulullah, sesungguhnya wanita tersebut itu mendapat kutukan daripada Allah dan para malaikat, serta saya juga mengutuk perempuan itu sampai ketika waktu subuh datang. Bahaya mi. Ya keujeuet bék neuanggap sepele bak peukara-peukara lagée nyan. Pada pike tanyoe hana that peureulée, hana that peunteng, nyang peunteng lôn atra nyan teuh. Barang nyang lôn lakée nyan beutôi tunai, tidak. Oh, watée, kecuali ada kaitannya dengan akhirat. Watée meukait ngon akhirat, nyan neukaleueng laju. Nyoe, ayah, meunyoe hana neuseumbayang lom, bék lé neuseuntoh tuboh nyoe. Meu'ah mi. Watée keuneuk tunai hajat, "Ayah, gohlom neudong keu barat bék lé neumat tuboh nyoe, Ayah. Nyoe tuboh ka lôn peusuci dunia dan akhirat, sabe lôn ibadat, lôn zikir kepada Allah. Bersihkan tubohmu, Ayah. Adak teukeudi jatuh manikam dalam kandungan lôn beujeuet keu aneuk nyang jroh." Nyoe meunoe cara tadidik mi. Dan bék tapeugah-peugah bak gob. Bék taumbar-umbar bak gob. Nyoe atra rahasia geutanyoe mi meutuah. Dan geutanyoe nyang muda-muda, bék uteuk, bék uteuk, bék lé neuwoe. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh di media Facebook, di TikTok nyan, di TikTok kan. Itu kan banyak ureuëng-ureuëng inong nyang leuho-leuho, meu'ah. Nyang leuho-leuho. Muphom bahasa leuho-leuho? Muphom. Hana muphom? Eunteuk neuketik bak Google na leuho-leuho. Itu bit inan, bit bangai hana muphom bahasa Aceh. Wajah ka ideumpol deungon dompol moto beng tanyong. Hi aju, hi lagée artis lagée Korea aju meunan. Jadi watée cek punya cek, ternyata le that janda-janda aneuk saboh tu nyan. Ha, tukang rayu-rayu suami gob, tukang rayu-rayu peue kheun nyan, telepon-telepon ngon agam nyan, oh, nyang peugah haba kuto-kuto. Lôn keuneuk peugah, geutanyoe agam bék neutamong-tamong dalam atra nyan, bék neupeusaboh droe neukeunan dalam bab nyan. Anco teuh. Meunyoe memang na keuturonan, ada punya keluarga, oh nyan keluarga tanyoe, peugah. Bék ka peugah nèk keu bak media nyan malée Aceh-Aceh laén, malée keuturonan. Nyan tameuteugor-teugor, tameupeugah-peugah. Na ngon lôn karena ka keucanduan that, ya tanyong saboh malam. Teungku, nyan janda-janda saboh neumé dum nyang inan bak TikTok, jeuet tacok keu peurumoh. Nyan ya peugah jih. Kupeugah meunyoe kon bak TikTok nyan hana janda, bu bak TikTok nyan nikah. Itu nyang balon meunoe. Teungku neujaweueb sigoe kan? Peue gét tameukawen ngon janda maté lakoe atau gét tameukawen ngon janda icre lé lakoe? Karena ilôn mumang lôn, maka lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe, neujaweueb, neujaweueb. Bék bak ureueng inong lah. Tapi mi, maaf, ini bukan penghinaan, maka neudeungoe babeh. Lôn keuneuk tuntaskan persoalan nyoe karena tanyoe le that ibalot dengan isu-isu yang beredar uroe nyoe, tuduhan kepada janda-janda yang icre lé lakoe. Nyoe lôn neuk clear ata nyoe. Droeneuh janda, hai pula peugah droeneuh janda. Almarhumah ummi lôn itu pernah geuduek janda cit awai meuninggai abi lôn. Ha? Na meuteumé rasa nyoe. Jadi ini bukan penghinaan, neudeungoe ilée. Maka lôn tanyong ilée, berarti so nyang pat na pasukan. Tetapi ketika rupanya na pasukan ikot, lôn tanyong pasukan nyoe. Dan dideungoe, mi dideungoe mi nyoe. Soe göt tameukawen janda maté lakoe ngon janda icre lé lakoe? Kiban? Göt janda maté lakoe. Nyoe neurekam, neurekam tanyoe. Meu'ah, gurée-gurée lôn nyang na lam masjid, ureuëng syik lôn nyoe lôn lakée meu'ah. Lôn neupeuklir masalah nyoe, ayah. Nyoe tujuan, bukan taneuk hina-hina gob, tidak, nauzubillah. Soe göt tameukawen ngon janda maté lakoe atau janda icre lé lakoe? Hana soe jaweueb basa ingat. Ha? Maté lakoe silom. Nyoe kheueh contoh-contoh korban TikTok nyoe. Asai janda nyang maté lakoe göt. Meunyoe janda icre lé lakoe, hana göt, maka icre lé lakoe. Kon nyan peumahaman nyoe meunan kan? Nyang keuh tanyoe asai mi peungeut lé TikTok budok nyang nyan. Jinoe lôn peuklir ayah. Umi, janda icre lé lakoe. Peue seubab icre lé lakoe? Cari tahu. Baroesa di Aceh Besar 124 droe mengajukan fasakh di mahkamah syariah. Lôn tanyong ilôn, pakon hana tueng lé lakoe droeneuh? Kon hana lôn tueng teungku. Malam gadôh geubloe chip. Malam geubloe chip keudroe geumeujudi deh. Watée geuwoe, nyang ka ata nyang meulhat nyan lagée geuwoe, laén tan geuwoe nyan. Péng beulanja tan geukira. Watée geuwoe geu hana bu geutampa lôn. Aneuk miet iklik geusipak aneuk miet. Nyoe meunan-meunan model lakoe ilôn hana kupeue keu teungku. Gak kupasah. Ilôn beulanja lôn mita keudroe lôn. Lôn tumpah seumula bak gob. Lôn tumpah seumeurah bak gob teungku lôn mita nafakah untuk membesarkan dan memberi makan untuk anak-anak. Nyoe meunoe teungku. Maka ilôn kupeue lakoe kusaréng nyoe lagée-lagée nyoe, kuak pasah mantong. Karena hana geukira nafakah keu lôn. Nyoe lôn tanyong mi, jadeh pasah, icok lé hakim, ka pisah gobnyan. Status peurumoh gobnyan jeuet keu janda, ikheun lé gob, nyan janda icre lé lakoe hana göt. Meuka göt that lé lakoe geuh, meusiribée dan geupuwoe beulanja. Gadôh peugah salah peurumoh sabe icre lé lakoe. Lakoe gengkong tan soe peugah. Nyoe keuneuk peutupat tanyoe. Inong kadang-kadang si cukup menderita i rumoh, beulanja han sapeue tan kira nyoe. Mantong si tapeugah salah peurumoh. Dek na pengorbanan ureueng inong i rumoh, neulum, neupasang CCTV teungku saboh, neu-eu kiban buet ureueng inong. Tiep uroe geujungkat droe geuh geukeureuja keu aneuk tanyoe, keugiatan nyang geupeuwajéb keu geutanyoe geukeureuja lé ureueng inong, pakon meunoe tasia-siakan ureueng inong, sehingga jeuet keu janda, sehingga ipandang lé gob hana göt janda watée icre lé lakoe. Nyang göt peue janda maté lakoe. Neuingat, nyoe lôn peugah lom riwayat. Göt that yaitu janda nyang maté lakoe. Pakon? Karena yaitu gobnyan kon geucre lé lakoe, tapi geupeucre lé Tuhan. Nyoe lôn peugah. Sidroe ureueng inong, ureueng lakoe geuh hana geukeureuja kon peugawée, kon na gaji bulanan, biasa-biasa kan. Teuguwoe lakoe geutanyoe bang na péng. Meukupeue péng. Bunoe na lôn eu bak TikTok, na ipeubloe, peue ikot skincare. Sidroe ku maté kukheun dah, iyo ku takot ila balik lidah-lidah teuh nyan. Kheun lé lakoe meuputra skincare nyan. Skincare nyan nyang neutée taboh neutée tari teuh. Oh, ka jeuet cit. Padum yum, meunyoe nyang lagée ata Syahrini pakai 7 juta 200 yum ni. Kheun lé lakoe 7 juta 200. Meunyoe tapeusapat gaji lôn 3 thon gohlom na dum nan. Lôn pokok jih hana mau tahu, nyang ngon-ngon lôn mandum ngon skincare nyan ipakai. Lôn hana mau tahu nyan neumita péng. Peue cit lakoe nyang hana memenuhi kebutuhan peurumoh, neumita nyan. Ureueng agam, teuga éh malam teuingat skincare, ya Allah, 7 juta 200. Singoh beungoh geubeudôh, bu hana mangat lé geupajoh. Watée geuneuk pajoh bu geuweuet lam pingan, deuh sang skincare nyan, ya Allah. Geuteubiet bak keudè tanyong lé gob. "Eh, jeuet kupi dua neuk." Hai, keu skincare ti. Kheun lé gob ka ilap ureueng agam nyoe. Ho nyang geujak skincare sehingga stres. Meurumpok tiang listrik, skincare. Peue-peue nyang geu-eu skincare. Kheun lé gob ka jeuet neuk intat rumoh sakét jiwa ini. Malam keuneuk intat rumoh sakét jiwa, suboh ka stroke. Lheueh seumayang asa meuninggai. Ikheun lé gob, göt janda nyan ban maté mantong lakoe, tari kak nyan. Berarti gobnyan göt maté lakoe. Hana iteupeue lé gob buat maté lakoe sigara-gara inong pungo nyan. Ikheun lé awak nyoe, göt janda nyan tameukawen ju. Meukawen ju berarti nyang ka meuninggai dua, tamah droe sidroe teuk lhèe meuninggai ju. Jak ju. Nyan kan bangai ureueng hanseb memori. Ureuëng sie meutuah nyang berbahagia, bandum gét, itu tergantung pribadi kita ke mana kita arahkan. Ureuëng sie meutuah nyang berbahagia, yang terakhir adalah menempatkan apa yang diberikan Allah pada jalan yang Allah tentukan. Mi meutuah, ada waktunya kita akan ditinggikan derajat oleh Allah, ada waktunya kita akan dijatuhkan oleh Allah. Itu adalah menurut ke mana arah pribadi kita yang kita arahkan. Ureuëng syiek lôn, ureuëng nyoe tabeurmeugah-meugah karena kita punya banyak harta. Bermegah-megahlah dalam dunia ini. Kapan kita akan datang penyesalan? Alhakumut takatsur. Bermegah-megah mereka itu dalam donya nyoe dengan nikmat, dengan harta donya. Hatta zurtumul maqabir. Tiba masanya bak pintoe kubu baru timoh penyesalan singoh. Nyang meunan kata Allah, mi meutuah. Makanya ureuëng nyoe na BO, na harta, pat nyang jeuet geutanyoe tempatkan, tempatkan saja. Mi, jangan sia-siakan kesempatan. Masalah harta itu akan mendapat dua pertanyaan. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana engkau peroleh harta itu dan ke mana engkau belanjakan? Itu akan ditanyakan oleh Allah. Maka lôn teuingat mi, sidroe ulama besar yang bernama Junaid Al-Baghdadi. Nyan mungkin di kalangan ureuëng dayah itu tidak asing ya nama beliau. Sampai akhirnya beliau itu diangkat menjadi seorang sufi atau walinya Allah Subhanahu wa Taala. Suatu ketika, gobnyan yaitu dikenal sebagai raja gulat, ayah. Gulat, nyoe, pertarungan gulat, nyoe meunoe, ayah. Pupok jaroe ngon jaroe, nyang muwawa meunoe meupeurubah. Masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu di posisi teratas itu jatuh kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab. Raja gulat itu bisa menandingi 1 banding 1000 lawan, tetap jatuh wab Sayyidina Umar. Oh nyan masa setelahnya dan setelahnya itu terkenal raja gulat itulah Junaid Al-Baghdadi. Singkat kisah, raja bak watée nyan punya keinginan untuk mendatangkan seorang yang kuat yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi. Karena hana soe ék poh gobnyan, hana soe ék tumbangkan kekuatan Junaid Al-Baghdadi. Suatu ketika, raja neupeugötlah sayembara atau perlombaan, perlombaan gulat. Barang siapa yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi akan kamoe bi péng dari kerajaan saboh empang breuh 15 kilo. Saboh empang péng. Tersebarlah berita, watée nyan memang na panitia. Siapa yang mau mendaftar melalui panitia. Ibi watée lé raja 3 minggu. Hari berjalan ka 5 uroe. Oleh utusan raja bertanya kepada panitia, "Hai panitia, raja geuyue cek bak droeneuh, kira-kira sudah ada yang mendaftar atau belum?" Gohlom na. Beudôh utusan raja geulapor. Peugah raja, laporan panitia gohlom na ureuëng nyang mendaftar. Beungéh raja karena watée 2 uroe teuk. Beudôh raja jak u teungoh masyarakat. Geutanyong lé raja, "Pakon lé gata-gata nyoe meusidroe hana nyang lawan Junaid Al-Baghdadi? Kenapa kalian tidak berani?" Dijaweueb lé masyarakat, "Raja, kita tahu kalau Junaid Al-Baghdadi itu adalah orang yang paling kuat, teuga that. Tenaga kamoe han mampu untuk merobohkan kekokohan kuda-kudanya Junaid Al-Baghdadi." Maka neukheun lé raja, "Tapreh ju 2 uroe teuk. 2 uroe teuk mungkin teuk akan na sidroe ureuëng nyang akan mengalahkan Junaid Al-Baghdadi." Di hari yang terakhir, uroe keuneulheueh, trok sidroe ureuëng tuha, ayah. Kok tuha ureuëng, ngon tungkat ijak bak meja panitia nyan. Geukheun bak panitia, "Ka tuléh nan droe keuh sidroe?" Ureuëng laén tahe, "Hai, nyoe peue ka nyoe? Tanyoe kok teuga-teuga dan han tajeuet, nyan ya apa nyan peue ya seudeukah tuleueng meunan peue?" Hana geuseumiké gobnyan, geujak ureuëng nyoe, "Hai, panek, panek. Neuwoe neumeureutem-meureutem dan panek, bèk teumiyueb hinan teuh nyan." Teunang, tuléh nan droe sidroe. Panitia nyoe antara nyoe ngon kon. Kutuléh pubèk, nyoe kutuléh lagèe buah pintat ka nyan tinggai kiban jalan. Tuléh ka kutuléh ju. Tibalah hari pertandingan, ék teuk u ateueh ring tinju nyan. Ureuëng mandum hireuen, alah, tupo pak nek gacok di kapuai keudeh nyoe, musibah rayeuk that nyoe kapuai keudeh. Ureuëng geunonton takot. Watèe ka ineuk yub prit lé juri, dua droe peutarong nyang meunoe jaroe. Nyoe ineuk yub prit kan? Nek tuha bunoe carông that politik. Geusah bak punyueng Junaid Baghdadi, "Hai Junaid, kupeugah bak gata kan, bèk kapoe." Kheun lé Junaid, "Keupeue tikam niat meutaroh ngon lôn meunyoe hana kupoe?" "Keu ilôn meunyoe kupoe droeneuh si memang ka hai kan, keu ureueng tuha." "Mako peue jih maén?" "Ilôn kon peureulèe tandeng Junaid, ilôn kuwéh péng saboh umpang jih tingat ku." "Oh, hana can, teutap kuhambo." "Hai Junaid, Junaid, kupeugah bèk kahambo. Meunyoe ureueng laén lhèe goe soe, ikèe neucukèh sang ninggai ku bèk. Bèk lé neucukèh. Nyoe kupeugah bak droeneuh hai Junaid, ai, droe kuikot nyoe peureulèe keu péng, keupeue keu péng, teupeue lé gata keuluwarga lôn tujoh uroe ka hana ipajoh makanan." Teudong nafah Junaid Al-Baghdadi ban geudeungoe nyan. Geukheun nyoe bak nèk nyan, "Nèk, neusoh ju lôn nèk. Beudeumi Allah han lôn lawan droeneuh." Nèk nyan garang ju ngon grup-grup. Ieu lé gob ka, i nèk nyan pui lé gob nyan nyan. Geutaka Junaid Al-Baghdadi meutumpôk ureueng silôn. Ureueng mandum hireuen geuh nyan ka gawat tuleueng poh ureueng. Rupanya Junaid Al-Baghdadi lagèe nyan rubah teubayang. Ya Allah, seandainya lôn elak jeuet, seandainya lôn tumbok ureueng tuha nyan jeuet, teutapi bak jipeukayét keuluwarga jih nyang teungoh deuk membutuhkan, yaitu biaya, peureulèe péng, nantinya watèe lôn woe bak Allah, peue nyang akan lôn jawab di hadapan Allah? Teungiang-ngiang dalam pandangan, yaitu Baghdadi. Bak watèe nyan ureueng silôn, geukheun lé ureueng tuha nyan, "Kiban, lom." "Ka jeuet, ka jeuet, nèk, bèk lé, bèk lé." Ureueng hireuen geuh, pui leumé gobnyan, na ranté bui sajan geuh nyoe. Ai, tanyoe ka meunan, asai ka ureueng teuga ka ranté bui, ka paé lam langké. Ijak ju wasit, mat jaroe ureueng tuha. Meunang. Ureueng hireuen geuh mandum, "Ijak nèk, pui leumé neupakèk nèk." Hana kon ileumèe nyoe, péng saboh umpang. Cok ju péng saboh umpang, preman that nèk nyan. Jak, jak, bunoe bungkôh bacut nyoe. Nyoe tuka-tuka na pakèk lé teuga. Akhé ureueng inong sakét bunoe ti. Buoh ju nèk nyan. Di Junaid Al-Baghdadi watèe geubeudôh, isurak lé gob, "Pakon meunoe gata uroe nyoe? Bukankah engkau orang yang terkuat dalam Raja Bulat Putra nyoe?" Hana geuteupeue jaweueb, sabé pandangan geudeuh. "Apakah nanti bisa saya jawab di hadapan Allah?" Watèe geutanyong bak lôn bahwa na, yaitu tetangga atau masyarakat kami yang sedang kelaparan, nyoe hana kuteupeue jaweueb, kheun Junaid Baghdadi. Geuwoe rumoh ayah, geuwoe bak geuduek nyan. Teungoh teubayang, yaitu akan geutanyong lé Allah, teumakot. Rhot ie mata gobnyan bak geuduek nyan teungeut. Lam teungeut trok sidroe peumuda nyang cukup ganteng, itulah Nabi geutanyoe nyang mulia. Trok Rasulullah keunan, Nabi saleuem keupada Junaid Al-Baghdadi. "Assalamualaikum, wahai Junaid." "Waalaikumsalam, ya Rasulullah. Engkaukah itu, ya Rasulullah?" "Nya," kata Rasulullah. "Ada apa, ya Rasul?" "Junaid, lôn geupeurintahkan lé Allah dan nyoe lôn sampaikan berita gembira kepadamu." "Ada apa, ya Rasul?" "Engkau pada hari ini telah ditinggikan derajatmu oleh Allah, dunia wal akhirah. Statusmu di hadapan Allah mulai hari ini ialah seorang wali dari kecintaannya Allah Subhanahu wa Taala kepadamu." Geutakbir Junaid Al-Baghdadi, "Allahu Akbar, subhanallah." Senang tak? Neukheun lé Rasulullah, "Hai Junaid Al-Baghdadi, mulai hari ini engkau akan dikenal sebagai walinya Allah. Tetapi engkau ingat, ini bukan karena kekuatanmu." Nyang beuingat di kalimat nyan. Bèk ban kana pangkat, ban kana jabatan, ban kana seorang dermawan atau hartawan neutumpok lam mari. Padahai bajèe nyan han lé neupakèk. Apa salahnya kita ulurkan tangan, bisa kita sedekahkan kepada mereka yang membutuhkan. Na ureueng nyang han ék geucok bajèe, taseudeukah bajèe nyoe, tanyoe tacok bajèe laén. Inilah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bèk bak tatumpok harta. Itanyoe ureueng nyoe na beuok geubri harta lé Allah. Peusapat jak u Tanoh Suci. Jak Tanoh Suci, haji ngon umrah sama-sama huköm wajéb sigoe sapo siumu udép, mi meutuah. Wajéb sigoe sapo siumu udép. Yang keduanya itu sunnah. Kalau itu sunnah, ada perkara lain yang wajib, yang hari ini wajib geutanyoe kerjakan, itulah mengambil sedikit makanan, tasumpai bak babah ureueng nyang teungoh deuk. Inilah pangkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan mi meutuah ayah yang berbahagia, ceuramah bak malam nyoe atau tausiah, pengajaran demi pengajaran ini beujeuet keu bahan renungan kepada kita bersama. Kenapa? Karena tempat persinggahan dunia ini hanya sementara. Nantinya semua kelakuan kita akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan keberangkatan geutanyoe, berpisahnya geutanyoe di alam dunia, kembali ke hadapan Allah. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Watée tawoe u hadapan Allah, bék sampai tapuwoe desya donya keudeh di hadapan Allah. Mi nyang meutuwah, di akhir pertemuan geutanyoe, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, lagée meusapat kamoe bak malam nyoe, ya Allah, neupeusapat keulai kamoe di yaumil qiyamah. Ya Allah, kecintaan kami pada malam ini turut para malaikat-malaikat-Mu menyaksikan dan menjadi saksi kelak di yaumil qiyamah di hadapan-Mu. Lagée nyan geutamong Nabi droeneuh lam syurga, ya Allah, ikutkan kami meuiring dengan kekasih-Mu ke dalam syurga-Mu, ya Allah, di dalam syurga-Mu. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu, lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina ya rabbal alamina. Istajib du'ana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama. Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin pengunjung dakwah yang ka neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian itu diberikan hikmah, taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Taala dan juga manfaat di atas segala penyampaian, terutama bagi ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Di dalam penyampaian, ketika terdapat kejanggalan, kekurangan atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin yang mendengarkan, lôn tuan lakée maah, beurayeuk that-that maah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.